utapata ati umebeba mtu fulani, na kisha umalizie kukosa uzima tu. Lakini ole wake yule anakwazwa na kukwazika, yule anadumu katika mambo ambayo alifanywa miaka yake yote. Kwa hivyo jioni ya leo Mungu anakuambia, samehe ndugu yangu, samehe ndugu yangu. Usiwe kama yule mwana mkubwa elder sana, alikosa uzima wa milele. Angalia vile amesumbuka shambani miaka yote, amefanya kazi pale shambani, anachapa kazi kila siku. Yeye hakupewa urithi, yeye hata hakufanywa sherehe hata siku moja, na pia akakosa uzima wa milele. Lakini yule mwana mpotevu ambaye alifanya vituko, aliporudi nyumbani akaomba msamaha, alifunguliwa na akarithi uzima wa milele. Kwa hivyo katika huu mfano wa mwana mpotevu, Yesu Kristo alikuwa anatuonyesha kuna watu watakosa uzima wa milele japo watakuwa kanisani miaka yote, kwa sababu tu ya jambo moja peke yake, kuto kusamehe. Ninamalizia kwa kukwambia kuto kusamehe ni dhambi, lakini Bwana anajua tuna uwezo wa kusamehe na kufungua wengine na kuishi maisha ya ushindi. Amen. Basi Mungu akubariki sana kwa mafundisho hayo. Nimefika kikomo cha mafundisho haya juu ya mwana mpotevu, na ninaomba kuwa mafundisho haya yasipite bure, bali yakaende kukusaidia kurekebisha maisha yako. Mungu akubariki sana. Yawezekana uko hapo unasema, haya mafundisho ni yangu, kuna mahali yamenikamata mguu. Basi ninataka niombe na wewe. Sema maneno haya nyuma yangu. Sema, Mungu Baba, nimesikia mafundisho yako. Mimi nimekubali mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unisamehe makosa yangu yote. Ondoa jina langu kwa kitabu cha kuzimu, niandike katika kitabu cha uzima, na kuanzia leo nitakufuata na sitarudi nyuma. Ewe Bwana nisaidie, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Mungu akubariki sana mpendwa ambao umefanya huo uamuzi. Na siku ya kesho ninaomba ukaingie katika kanisa la kiroho. Enda umuone mchungaji na umwambie hatua ambayo umechukua. Lakini kama uko karibu na kanisa la uko karibu hapa na Kijauri Nyansiongo, karibu katika kanisa la Deliverance Church Nyansiongo ambalo liko karibu na hospitali ya Sub County, Kijauri Sub County Hospital. Pale tuko na ibada kuanzia saa 2:30 asubuhi siku ya kesho mpaka saa 7:30. Tuko na ibada kadhaa. Na siku ya Jumamosi tuko na Healing and Deliverance Service kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 7:30. Na kila Jumatano tuko na one on one kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 11 jioni, ambao tunaomba na mtu binafsi one on one na kutafuta Mungu na kumuuliza kuhusiana na shida yako. Mungu akubariki sana mpaka tutakapokutana tena siku ya Jumamosi. Mimi ni Pastor Mititi Gari, kanisa ni Deliverance Church Nyansiongo. Amen. FM 102.0 Radio Talk. Entonces
Leke Minero. Nyamira, Kisii, Kenya, East Africa, Africa, Meisengema. Kirali tukure Jumamosi gochakira enseyemo ya Maragoba. Abarai n'amagenderero. Abarai n'amagenderero. Abarai n'amagenderero. Nonde megaigana n'ebikoroto byonsi binekibuti ntegerero mu buryo bwa abarai n'amagenderero. Wate tariki na nyachae Brian Bright. Uyo rero woti yamungana yobora yubuja asigusiye ngima. Bright agotokere nago kuboreria lya kurengete litukaseline buno mu Kenya bobo gusigwantele gutayo abarai n'amagenderero kira Jumamosi kurenseyemo ya Maragoba Gusii Kenya n'ensingi manigetegerete. Why can't we stretch our brain a little bit more? Kama taifa nimeongea na watu wengine ambao ni maprofesa, wanasema mara nyingi wakitoa ushauri wa kitaalamu serikali hamsikilizi, na inawezekana wanakaa watu wachache wanajifungia, alafu wanakuja wanatoa maamuzi kwa sababu wanajua mambo ni yale yale, business as usual. Ndugu zangu, where are we going? Where are we heading? Takwimu zinaonyesha tena karibu 42% watoto wanaozaliwa wanadumaa. They cannot think properly. They cannot question, they cannot ask. Ubongo aliotupa Mungu ni lazima uwe stretched uweze kuchambua. Tumeumbwa ili tutatue matatizo hapa duniani, sio tu create matatizo. Tulipokuja hapa bungeni tunatakiwa tu solve problems. Bunge hili niliomba liwe bunge la kimapinduzi. To change namna ya kufikiri, to change namna ya kufanya vitu. Na wengine wanapata tabu hapa kwa sababu tumezoea bunge la chama kimoja. Tuna mfumo na traditional ya chama kimoja cha zamani. Ulimwengu umechange, alafu tumesimama mahali pamoja, hatuendi na ulimwengu unapokwenda. Maendeleo duniani yamekuja kwa kuwa na mawazo tofauti yanayopingana. Badala ya kutuzomea, mtusikilize. Huu ndio wajibu wetu. Mimi kama opposition siwezi kusifia hapo. Mimi sijaja kusifia na kukosoa ufanye kazi yako vizuri na utimize wajibu wako. Sasa deni kama hili kila mwaka linaongezeka. Alafu tunakaa hapa tunasema serikali ya CCM itaendelea kutawala. So what? Ili iweje? Kwa sababu lengo la serikali kuwepo ni kutatua matatizo, tuhakikishe tuna improve maisha ya watu. Lakini watu kwa sababu wanalinda vyeo, na mmoja amesema mchungaji, nitasema tu hata kama mtasema mtanitoa nje ya bunge, kama ukweli unakosewa au speak out. Kwa sababu hiyo ndio kazi ya wachungaji vile vile. Na mmoja alishauri hapa tuombewe. Sioni hata theory ya uchumi inayosema kwamba kama unataka kutatua matatizo ya uchumi tufanye maombi. Sinashangaa huyu mchumi amepata theologian. Hata Paulo anasema asiyefanya kazi ya siri sio aombewe. Unamnyima chakula, yeye anasema watu waombewe. Mimi kama mchungaji tunaombea wazinzi, wanaofumaniwa na wake za watu ndio tunawaombea. Mimi kama mchungaji tunaombea wenye mapepo. Hii ni principle tuna apply. Una consumers wengi, producers wachache, maana yake you have to produce more. Tafuta njia za kuproduce zaidi. We don't pray this. You don't have to pray for this. Alafu tunakaa hapa tumezalisha taifa la watu waoga, wanafiki, wanajipendekeza. Mbunge mzima mpaka mimi sijaja hapa kwa sijapewa favor. Wananchi wa Iringa wamenichagua, wananiamini na najua wananiunga mkono, wananisikiliza. Sasa sihitaji kujipendekeza kueleza ukweli. As a nation tuko kwenye matatizo. We have to address these problems. Sio tunakuja hapa tunaweka ngonjera maneno ya kanga alafu watu mnawapigia makofi. Tunalipeleka wapi taifa hili hapa? Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninajisikia uchungu, naomba niishie hapa. Asante sana. Nyamira, Kisii, Kenya, East Africa, Africa, Meisengema. Kirali tukure Jumamosi gochakira enseyemo ya Maragoba. Abarai n'amagenderero.
abarai na magenderero abarai na magenderero nonde megaigana nebikoroto byonsi bine kibuti ntegereto murobyo bwa abarai n'amagenderero wate tariki na nyachae Brian Bright uyorero woti yamungana yobora yubuja asigusiye ngima Bright agotokere na gukuboreria ria kurengete itukaserinde buno mu Kenya bobo gusibwantele gutayo abarai na magenderero kila Jumamosi kurensa yemo ya Maragoba Gusi Kenya nensingi manigetegerete tukure Jumamosi gochakira nsayemo ya Maragoba abarai na magenderero nonde megaigana nebikoroto byonsi bine kibuti ntegereto murobyo bwa abarai na magenderero wate tariki na nyachae Brian Bright uyorero woti yamungana yobora yubuja asigusiye ngima Bright agotokere na gukuboreria ria kurengete itukaserinde buno mu Kenya bobo gusibwantele gutayo abarai na magenderero kila Jumamosi kurensa yemo ya Maragoba Gusi Kenya nensingi manigetegerete Kenya ndiyo nchi yangu ninaipenda mwenyewe, tujivunie wenzangu tulinde mimi na wewe. Kenya ndiyo nchi yangu ninaipenda mwenyewe, tujivunie wenzangu tulinde mimi na wewe. Tusivuke changamoto tuongezeni juhudi, mkubwa hadi mdogo Kenya iwe maridadi, amani kila mahali, viongozi wetu hodari, Kenya yetu iko shwari sote twaikubali. Maendeleo tunaona vijana tunachapa kazi, na mazao tunavuna pamoja tunapanda ngazi. Maendeleo tunaona vijana tunachapa kazi, na mazao tunavuna pamoja tunapanda ngazi. Upendo kila mahala, kwa pamoja tusonge mbele, tuzidi kuwa imara biliwe vile vile. Right, asante sana kabisa mwanchu matekeri ya ndonsi alia sole ekarongo kuwaligania kiragega igando chia butokire chideka ikome mega chinsa ibere chia bono batuko asomoro bali bwabarai na ama gendro Bright mega yechi microphone so batuko bwo gitariki no nemo mutinyuki ando mwaka w'ikirubere 2025 karongo kuwaligania kiragega na komanyete kurwa buli tangana buna kwabere ko bagokorra bwase mitandao yeito entolino mugani gaiga se studio aselieta Violet Nyapara yoko ligekro kyo bunge ase constituency yabo machoka chache gotore live aso mutandao o Facebook na bogoswali ase mutandao Facebook na bokuligere linkwane yoye mase at the same time oisogoso aso mutandao o YouTube na rona bokunyara ko bagokuligere linkwane yo aso mutandao YouTube wetera radio vuna 102.0 FM gona bogoswalia na kuligere linkwane yeyemo ase yabona rabe ko bakigukira igasembeo na nyorongo nyakore isiko ya Kenya na bogotonyora gotera www.radiovuna.co.ke kerono mwenje butegende tokole nturumura yoga igasembeo ntaramurenta rando buli andonsi alia sole kurwa mbogoli kisimi satoiga kuchabo cha isano onde buli murainga karibu elinde toso asenkwana wetera 0785 102 radio vuna hala. Right. Ehe. Wewe tata. Watu matoke tena? Volunteer ile tibuti mami kwa banguza. Okay. Right. Sawa. Asante sana kabisa matoke.
Radio Vuna, hello. Yes. Right, asante sana kabisa kwa hiyo ana mora Radio Vuna, hello. Waire tabia. Safi, asante sana kabisa. Soko ngari liumrai ngire chisimi bere chomweli osengenjo ye chinsa. Radio Vuna, hello. Hello. Okay. Radio Vuna, hello. Hello, brother. Waire. Waire tabia. Mbia tudamu. Okay. Safi, asante sana kabisa. Soko manyanga muko standby ngire yo mweli because of time. Vuna Radio, hello. Ani baranga sugu tampugeni karibu. Right, asante sana kabisa. Basi bano baadaye ntochi kunyara kwa batu kuona mwana ino especially nyokuru wa se constituency bo machoke chache gandira koliki namba yetegere 0785 102 102 nteta komalento mura ya sembe obuna butambe chinkwana ngo kuwaligandalia sumuro bali bwa baraina amagendro tali chinkwana chikoto kuna tubuno mugusi kolende chinkwana chikoto kuna abuna aba Kenya. Right, karibu sana murayase umurobeli bwa baraina amagendro. Karibu sana ime Radio Vuna kero kwira chinga kichi gase ogokwania omotegereri na kumonye byanga ayeningo. Asante sana Brian. So nkaribisha se Radio Vuna. Mbya mono kabisa. Abanchu abategereri nchasa Marieta nkoro ku Violet Nyapara. Nyaparo ya manyekanete mono muna chuma. Chenkoro ku Violet Nyapara omwana chuma. Chuma no mwana bomiti. Omiti no mwana bongiro. Ongiro no mwana omarita. Marita no mwana okiwewa. Igonche no mochokoro ebichokoroli gochiabo paka kibewa gochimoino. Igonkoro ase constituency ekoro ku Bomachoge Chache constituency. Mbuya mono sana soko nkaribisha iga se Radio Vuna. Alright. Tokwanira amagenderero no borai bwa basubati. Alright, karibu sana Violet Ziga Sembeo na kero mutegele aligitiko chikomanya mange kurwa sole na komasemia nene ngaki esabalire samangana ega siasa na nena se constituency ya Bomachoge Chache. So turachakira bua siga ngaya oyuko wa mujumbe amangana siasa ndigwa chakete gutwale birengerero bya siasa. Ase eganga yane oko bomuchumbe amangana siasa na ya chagete kare sana. Nabona abwenrete ntenene last elections 2022 tintenene tia sengenchonga encheno mwana omuiseke na konyatinda gose society anchira abakungu gotenena bono bwoba buli ngasuka maega tenatenena lakini koruma egau abantu nabo bakunya komboli nga baba ekeruge kenabo kenyara nkwale gwanchu tenene okonya abantu baitu bono igo ogotenena kwane nguchageti igoro gose mambiende egwachagete kare from very back. Yes. Okay. So lakini asa mangana siasa ro ndikuachagete kutwale birengero bya siasa gose kwebwatere na mangana siasa. Kwebwatere na mangana siasa nonya na ronkare sana na chagete gekwera abana siasa mbaro abange na tenete na barabo ko ba campaigneri na kunya kubolinga no nyango campaign ekiruge kepakambo mugambi gekugera nimbwate chi quality choko bo mugambi naenda abantu abange bansugumire na wonsukinyare ko bo mugambi. Right, asante sana kabisa Violet Nyapara. Whatever chuma wase chuma
Chuma. Chuma. Chuma bomiti. Chuma igongie minute bona. Chuma. Yani chuma. Chuma yereri. Chuma yereri omiti omonyene. Okay. Alright, sawa. Asubo jolio bonene bwaita 2022 ekaro ogokora gender audit. Gati ya ebirogo biri byogwakirwe kura go selective seats selwe muchimisa no 35 na kemo 1836 only 145 abangine banyarete ko babago choro, that is about 7.9%. Abonekero to ku analyze kenyingima ase abantu bonsi ba sogete ku Rwanda ebirogo ao about 16,000 candidates, only 12.2% bali ngabangine abesogetie koboli ebirogo timanyeti ekero okurigireria the overall picture kenyingima no tutaranye irana gaiga sorogongoro gusi inkienda kegera abakungu number 1 bagwesoke koboli ebirogo ebi byogwakirwe chikura na affirmative seats barabake na inde almost none is elected vichandonga yole. It is over 60 years kortuanya leto possible. Ono gabu no tuguchitwa kwanira egentukerie koro kuna 2/3 gender rule. Yes. Ekigetara ikiranigwa korukia bege tu a constitution yaito abasubati mbabwena takoba as a constitution nkira bagego ikiranigwa. Reason yo gotaikiranigwa ni abakungu bado mbara anchwa tiangira nebo no mono gocha gusi basacha baito bagusi mbara baredi gotenenero n'abakungu bado nabo bakoranga umukungu bado taraisanira kokorigerera biya tokogenda muna luo umukungu mutanga nitwanyorete MP koru since independence Grace Onyango yeah, she was the first MP Kenya ngima ogocho yo kabere Phoebe Asio nera no akurukoru bogere bono gagusi abakungu ni kama mbare erwa no nyambara bwa banyene wancha gutenena kubolie biroge biga bibwenete kuboli kuna barabo bono konyoranga antu abagusi ekerugo tumaite nekemo obo women rep being a woman tokorangi keruge kigana kiketubwenerete na kia abakungu abange batari gosokera baboli nonya no governor. I'm very happy with this one lady otebire nkoboli aro governor nere bono igosokire abakungu abange tosoke tuboli governor obo mpimboro. We all have a right yo kuboli ebiroge biga lakini lazima tuwe kwanza tutararigere chi setback chirito gochikonyora lazima tosuke turateba ne biroge biga nonya ni ntunko binyara tore yakogera abasacha abayiga bakoboli ebirogo tali bakurwa so mukungu bono karo barura so mukungu kyo mukungu atari gosokera nero kwana ebiroge biga turatwara chinguru kwanza turi ya meaninga na butogotene ne biroge biga karo twarusiri pi chi setback chirito gochikonyora yakora abasacha baitombare threatened na into gotenena tokoratenena kwanza. Okay. Tumana kwa bamana kwa mwana bono tuwanchira basubati batenene yakugera kero korigereria chi family chinyinge chikogenda buya na basubati umusubati ataye family yeyo ngochire yatenene style gete lakini temaitiki yakugera basubati batarerwa batenena so bogambi oboiga banyari kokonya munaba gusi. Okay. So asogoligerere kwa omachando munene gorasa basubati gotesokia gosaba sacha gotanje ko bakire kura culture first culture culture ito no mugusi tira amini kabisa buno musubati natinene akole kintu kyamana kero to korigeria abagusi baito basokire devolution yaretete egasirengi ya kabisa bono kero to korigeria una nonya nabasubati abaiga basokire bakorire gasingi antubwate the late Laboso ntubwate Gladys Wanga ntubwate Waiguru. These ladies are doing a recommendable job. Egas bao koraningia kabisa intugu siga iga ntobwate intuge korokunga culture ito tira accept umusubati kabisa ekintu kenda basubati abange batali gosoka muna twensi tomanyete politics ego entail chibesa abasubati abange tokonyora babwata affiliation singia ne chibesa unless umusubati okarwete familiar very well off iramu support bono in as much as umusubati agutaka gotenena na abagusi ba nalire goseru ba nalire
kwaegwe token wama na kwaena nikura eko bigasia ngongwa so mukungu kwaro riko chibesa na chiro cyo ngochangia chiro mukungu gutatenena aiga ego favor abasacha mona singi abasacha chinga kichinyinge mbabwate gento gikoro kuna boys club boys club ekero bayire no mumuro mwabo ngotene nali bago chamo kabisa bamuchangira bamusupport eki abakungu abange bataratwara. Okay. All right. Timaitie soko ligereria igatia basubati bali bara kiru chikura especially bone kiro tokere na sero gongoro gusi let's pick an example mo woman rep motangani we county ya Kisii Mary Otara na temete kuri kiro kibo bujumbe bonchali lakini takinyoleti yes abuna maiga yokonyora overwhelming support ya sekiro kibo woman rep in 2013. Let's look at the elected MCAs in 2022. Ndobwato mu MCA bo mpaba borabu akorokunga Beatrice Kerubo Makwai. Yes. Kuira ni maiga in 2017 ndobwate Rosso Rondo kurwa machoge basi onyarito ko bakago chorwa lakini in 2022 tanyarito ko bakakuirana. You look in Nyamira ndobwato mu subati rugunga na Kalen Atuya in 2017 as a ward ya Bokeira in 2022 tanyarito ko bagakuiraniwa. So ekero kulire gente could it be also bali bara temirwe bairuli baganga ndangotora rango tamuranga basubati ngunyara muri. Let's see how will you do it. Maybe na kubako bakorera bakoba the justice no bali mogocha koromaega. No, they have proved a women cannot lead. Women can lead. The only problem to wate no nyana baba tanganire gochoro abasubati abango kora bari gasi digererie gasi yo musubati Beatrice bo machoge borabu bomba borabu bo bomba borabu omusubati yo yakorete gasi erengia bono basacha mbai gwetibia mpaka batake kurusyo musubati yo yekero tari ngo musubati abasubati mbatari gokore gasi gokora bari gasi nelinga insecurity we kayaika abasubati they are going to outshine us bono babeke bidiere igoromono basimono no matter gusina koro kunkoro bona basubati abaiga baba disadvantaged but women work. Yes, but let's speak for example woman rep mutangane we county ya Kisii. Why could she not make as an MP on your campaign at your county kima akaiwa chukura ikero kyo bwe MP buna nagotebi muna twachakira gukwana nkere branded as a man seat. Yes, busonge yaito egusiye yaito ekero kyo bompi ekeri kirevuna nekero kya basacha bona abakungu abange kero bagosoka nonya na abakungu ba mwabo nkonyora bali chinga kichinkongu cyoko basupport asingenche bakoranga ekero kitali kyo musacha umukungu na chanyare bona in as much as Mary Otara atariti akabori obo women rep akaewa touch kwa obo MP obo iga bado mbora rusigu boye gwa abasubati abasacha bado mbabo bwatirete na into mentality the society back ne maite nekeruge keke bwente ko bikia abasacha unless bono toche ntubuna abakungu na abasacha aba toko basabage kora na abasacha baitonka baro lebinte ibuna biko genderera no irana no nyane chinyomba omwana omuiseke no mwana omumura omwana kyokonya mono. Back to you, Brian. It's debatable. It's very debatable, but omwana omuiseke is very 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 helpful inka ona basacha na bagutiga barorenga abana abaiga abaiseke gusaba subati aba nabo bakore gasirengi yakero bairwo bochumbo barusie mentality eringe keroge kene kya basacha but oyo murai kwa temiru ase for example kerogete uisego kore gasingia are you telling me nga osoke kubuli kerogende kya obanto bago kwachikura kugwakarete gasingia in the previous seat bago kwa kabisa ona ndike ntukende ya disadvantage Mary Otara beto mu first women rep devolution time. In that time korengi abantu abange mba maito what was to be done and how it was supposed to be done. So maybe na tigete chilupo hol chinyinge chikagera chikamo disadvantage kera bole tyo chumbe. Okay. Ono aba MC aba barachoriro basubati none has been re-elected. Are you telling me they did a good job? That's why batachore tunende. They did a good job. That's what I'm very sure. But why were they not re-elected? They were disadvantaged because now men are afraid.
abasacha baoboire lakini ritanga nimba hetu chikura lakini bono karuba guchikura abasacha baito barorire nga yaya abasubati abe bagocha bururu basoire na barabu bono bachakire ko di campaign abasubati aba kekugera ogo down ngora na boko nyoranga abasubati aba iga they worked they are working inki gekugera mbache bairani no yana ebo no ntebi inki gekugera mbairani gekugera kama negas ba report card erengia ere very nice eshida deringa abasacha abaiga barolenga yaya they are doing so much and again kotebya basubati mbali gosoka bangi. That's why kero musubati oyiga very disadvantaged okonyoro umuntu gotiga rororo okomorusiningo omusacha ekigioka. But for fairness statistics ikorokinga asaba akichikura basubati no bara bangi wetani abasacha. Exactly. Then why should they not be able to re-elect or elect musubati mwabo? Egentongire gato bwane tugukwanira naende tugikwane ne sauti ya iguru abasubati nabo abakichikura bangi abasubati batatigeti umeza abasubati kero bakubwatire lakini umuntu achebuya nebese wevugete iga yebesa akoria bese iri amahota bayaga kinari tebese ya think kumutiga ekina kigo kigeita tumaitia n'abasubati una nago tebiritangani mbali well financially kono kero bagosoka ngo tende bare gotebanga munanche boniga my slogan is nganche busa bono kero natebiru musubati nganche busa naendo inyora ngango chiare kolema mugondo naenda achara antegerera kidogo nabeko bakongwake keranyorire beseri yachinchi obongo musubati oyo onyoro akeiro musacho uri ayo musacho bakacha tokonye okay so the problem is not entirely abasacha nino basubati bataligo support each other kidogo ya but it's going to end. Kaya the majority of voters. Exactly. Eyonko erere. Obo sigo koera abasubati abaiga babairovia. Okay. Lakini obo sibone round yet ndo jo sengo chikobe kwenge nchomono. Asinge abasubati abaiga batemira abasacha. Barole na abasacha abako bakora. Bono na bara ubaisa ko babantaba ya kabisa ebako bekanamo batebono tutagita abasubati batugamberge ko ramba metekero bako gamba nyumba na kibinto bigo chibyarorikana. Togotiga ko ira token umaite token simnege ntege kongo. That's why no nyatutaikere 2/3 gender rule asinge nchonga abasubati abange they don't want to struggle. Batagete batulie iga kidogo iga bakorega sinka iga banyore bakorereki babire nominated obo chitoken na chiecho from grassroots go chigoro okay mwancho batereli liogelia ye Violet Nyapara oyoko ligekero kyo bajumbe constituency ya Bomachoge Chache yegotoka se county ya Kisii ngina suru murai ekero kwa chaka kwa tebe mangana 2/3 gender rule na constitution yo yabegete ngonye mokonyole kigwa kiruchukura then omoko ba nominated elinda gotema go balance na abuno nominative seats chinyinga abantu barororo na basubati abasubati abara abere nominated still ekero bagotema elective seats mbali konyara. Don't you think ngamwairu opportunity chinyinge koro kinge keno musubati na nyara mangana yoborai especially in politics but you have failed? We have not failed. Abasubati abakero babere nominated umaitene a perception nerororo y'abantu kero abantu barore ko abere nominated ngutaka bari bako overuse. So now kero kwanyolenga no bendete ko ba overused nayo kwenda koira nangora egentekega entirely ekere finances finances nere wita basubati p ekogera bono rocho oso e ground tubati maso isaine mune yo musacho yo tanga inega iga gusokoruma iga yawo turochi agenteki yago disadvantage but kwabiri nominated for about 5 years na tokorosini beje toro anyway na kyokorosi okoba nominated koira nanga wakora emirimo loroche your own salary AC na ali nominated not that going to chibesa chesi bodiga nchimokonya nyare go campaign sababu she's working no ali ground go korari gas that means go tere no mushahara yawo korari gas tari kwa any other money aside mune yono ne fund yo go develop go sene pare ne fund yo no it's her salary bono chikero babire nominated nko ira na bali bakonya very much bono kero ira ndire bono go kurigie kerogo mbora bante bako imagine ngabono oyo na gwate chibesa ataruete chibesa chitoro cyo bere disadvantage noyo ko ruchibesa sababu chitumiro already okora esi na bwate esi yokenyori foundation that foundation is not running free
ngutumekere chibesa ni chibesa ichie gutumeka ni chibesa chia icho mushara gago cha gutoboli chikura na chachi ni chibesa chisaini nchiyo chiri chinke ntutagete chinyinge asinge chokonye nari mirimo echi chinyinge karo tutachinyora oyo maiga gago cha ni chinyinge twachire nera ikinere shida. Okay. Yes. So you're saying as bali bara iruli bagabe nomination even election bakorere gasinge ni bintu byangire ground. Bakorere gasinge. Tukuchakira omwana isi. She's doing a good job. Na ndi no ruli utogukwana. Tutambuke nonye Nyamira. The president Irene Mayaka, she's doing a good job. Yes. Igasipa okora nengia. Kabisa. Okay. So you're saying how do you change the narrative? Whatever muchando nora basacha ke koronkero biruge bindi bya machikora ne bya basacha sema ya basubati ya basane kete kidogo na mangana nkabuna yiso. How do you change the narrative? In fact ubo tukibwa ko letone organization runga Eco Network in 2019 egati abantu baunengeti wa se county ya Kisii na Nyamira abakichikura abange batete ngano ni kiruge kibo umanrepo soko bano musacha uri kuboli tango nere bakirekura obo tukyo bwa kore tumbu alwete reason as to why no nyono musacha ariko banere women report right. In fact karogoso ma the entire report majority of the voters kurwase county ya Kisii na Nyamira mbali gina asubura ibu mukungu politically. So how do you change that narrative? That's where we start from. Let's start adopting this thing from other counties. Devolution ya shite kolege ntekia. At least now women are working. Abasubati mbariska abakoregas. Torigereri bya the late Laboso did a very remarkable job. Bono toisa korigeri twensi abakungu na abasacha kurugusi. Torigereri abasubati abaiga due to devolution bakolire mirimo. Na botoko nyora chinguru cyo gotebana naki abasubati na bakolire mirimo imia. Tutirimboke Homa Bay mate. Gladys Wanga agokorega asibotuko mugaso. Mwarole bunakoleto monene bwense. Asingecho na maitenga account yae lazima egenderere. Kwaro rimwe binte byakora aguchwe K kera ikeiri oyimukyo monne bwense igoro omonne bwensocha mabwe county ya negenderete previously galenge woman rep arenge woman rep karabe woman rep akamanya chinchira chia bunago soa akonye county yae mwaro rosoire. There is a big difference, a huge difference between Gladys Wanga and the governor who left. Yes, then autora tenga abakunguru asebisa kubinde ngonyara barakini abaitoga kusi mu chando noro muraige na abaino bagusi because bairu that similar opportunities. No chirichicho but gasi yabo bakichikura mbaranyita ba they have not approved it. Abasubati bagusinga kora bari gasi baeguri baga batali konya kubwati gukurumaega mbago kwana ba bwati gukurumaega nanaki nkwayigo bunakwana ngotabwati nkwanembe chisa chindo muntu nabako gechibonyoro kwandi nkwanembe abasubati bagusi egasi ningi abagokora baeguri baga bakole gasi kero bakole gasi bamana ko ba discreet date. Okay, right. Asante sana mwenje mutegereri nkwane ya masemo genda tugutegerera sumuro bari bwabaraina amagendro korandaga turakana madeni ya sinini kurina tole soko gendera toba soko eba na bogo swali somo mutandao wa Facebook weke comment ya oronyo kubwate libolio elindo muraya chikunyara kobaga kulira nelia. Ine noganiti kubwate na kwegoke nemeroberio au yubwancheta se TV bono enyorere TV kurwe duka ya Diamant Keroka. Diamant Keroka nigeokoretera chitibi chechinganjo chionsi nande chisaizi au puna chitibi chiri cha Sony, Hisense, Samsung na Vision. Inyora Diamant boy gonko ne bale chihuva, subhoovers, guitars, microphones, chichaja chionsi, chispika chechinganjo au, chikuka, chi microwave, chi mixer, amasa chi battery, chi basi, chi flash, chi headphone, chi cable tunes, chi estima, chi blow dry, goika horn speakers. Diamant Keroka ne dukembo nande ya chiringuma. Ajerera bwebwatere TV aserigoliro mobuko korose duka embo ya Diamata. Kore umuchio Keroka tarera Diamati gutuka sebara ya Keroka ichuni opposite nyagitari ya Keroka. Gose bakere simi goetere number 0748-840-317. Gose 0711437974. Diamant Keroka na otore naye chinga kichonsi. Radio Buna 102.0 FM.
natalire kolende tindanyora natalire kolende tindanyora ng'akibono konyagotera igo mwaka bitenge gose kunatalire nkurigie college lakini tindanyora ngira abana bano batatu toraigwa Camel Park Training College Camel Park tata gasema tano hotel konyagokina kira ritu gogochierinde igo baretire bake college college ya chagete kale mbura geje shuni ntangani igere tare 15 mutinyo nani kai nandi tintekete college itayo gusingusiere noere gusiro goraki ogoro boy gomba bwate inteki mutinyo kianda saboro kyo bagendete kweriki bono iga tigaminyo kia bano rogaki na inchebo gaki na nyorire college rankonye Camel Park Training College nigo kwarigania sokwerike ku mwaka 2025-2026 Camel Park Training College nige kurobokoreribwa masomo sekerengo gya certificate courses buna automotive engineering, electrical installation, information communication technology ne chinde asege kakyo mwaka oyomo boigo nibwa tobokoreribwa artisan courses buna tailoring, plumbing, fashion design technology ne chinda sege kakyo mwaka oyomo nibwa te short courses buna computer packages, graphic design na boigo Camel Park Driving School ne chinde chinyinge obokoreribwa masomo sebirengo byonsi kuro diploma courses mbaka short courses nigo bokubwato kwa fees ya inseke gima naende goikereka eskuru ya maigerio ya Camel Park nige gotoka kilomita 5 chioka kurwa somo chobo songo asebara ya Kisikilgoris asamange akisimia se namba 0755386594 gose 0753915354 gose na bokulikali ukwase camelcollege@gmail.com Camel Park Training College chisemichingia asebonsi Nyamira, Kisii, Kenya, East Africa, Africa, Mensengima. Kirari tukure Jumamosi gochakira nseyemo ya Maragoba. Abarai n'amagenderero. Abarai n'amagenderero. Abarai n'amagenderero. Nonde megaigana n'ebikoroto byonsi b'Ekibuuti ntegerere tomurobulyo bwa abarai n'amagenderero. Wate tariki na nyachae Brian Bright. Oyore ruoti ya mangana ya yobora yubuja asigusiye ngima. Bright. Agotokere na gokuboreria ria kurengete litukaserinde buno mu Kenya bobo gusibwantere gutayo. Abarai n'amagenderero kira Jumamosi kurenseyemo ya Maragoba Gusii Kenya n'ensingima nigetegerete. Kaki magongo kaki birukunya kaki magura ko nyuta kaki sirori kaki mongo nyegose kaki no kwenda nyagitari umugaka kaki natembe nyagitari chonzi kaki tinanyora bokonyi watembere Ronya Hospital Keumbu ine rekiye gose ine nyagitari yachire na inde bwata bamanyi baigoro gendo lengwe na indo nyorobo bwene bwa bene igomba nkonye na boko konyeko igominyoke ngaronya Keumbu Ronya ngayiye kopera gotoko mochio Keumbu asepare kurumo chobo songo kwenda somo chokeroka ai gaki timenyo kiorobo Ronya Hospital Keumbu nenya gitari yekerere kurobo koreribwe kerengo kya igoro kigima ase inpatient na outpatient babwate chi machine chingiya chigo kulingolyo mubero mugima na kumanyo muchando okorwa surgery radiology CT scan maternity goika special clinic obo koreribwe aroro no boronge kerage obo chenno gwe kerengo kya igoro nechi ward chonsinchira okorwe chi abana abagotu goika emergency onye gotagete private wards obo lingolyo bwa maiso laboratory services na yanda mange tibuo bwa senge ime ya Ronya na ora abonyore tarera Ronya Hospital Keumbu era sebare kubwatane keroka na bosongo onyoro obogwenya 24/7 na koegwa mariogo kurwa se pharmacy yabo bakere simia se namba 0768350999 Ronya Hospital Keumbu, more than medicine, we care. Tukure Jumamosi gochakira nseyemo ya Maragoba. Abarai n'amagenderero. Abarai n'amagenderero. Abarai n'amagenderero.
nde megaigana n'ebikoroto byonsi bine kibuti ntegerere omurobulyo bwa abarai n'amagenderero wate tariki na nyachae Brian Bright uyorere woti yamungana yoburayi buya asigusiye ngima Bright agutukire na gukuboreria ria kuringite itukaserinde buno mu Kenya bobo gusigwantere gutayo abarai na magenderero kila Jumamosi kurensa yemo ya Maragoba Gusi Kenya n'insingi manigetegerete. Right, asante sana kabisa mwancho mwathikiri Radio Vuna 102.0 FM chideka chachire merongenega na ibere maige chinsa ibere chiabono botuku murobeli asembe no murobeli babarai na amagendro igase studio ni ndenerega no muraye aselieta Violet Nyapara yoko Rwandra ekero kyobo jumbe ase constituency ya Bomachoge chache kerontete tose koralilia mangana Bomachoge muraiso you're saying naye omo subati mutangani gotema kuri kero kyobo jumbe in Bomachoge church. Is this one verifiable? Very much. Nincho musubati mutangani kuriye kirokyo buchumbe kuri Bomachoge church. Yani undetanya kuesokia? Tinanya kuigonde. So you've done research kabisa kwa nyerenga nayo mutangani? Kabisa nincho mutangani. So ngiura tebe umuchandol this wa ile miake yonsi mukungu ndetayo nyakorengere kubuli bujumbe Bomachoge. Inchebuna na rigereiri na rorire usasobo tukibwane abakungu abangi Bomachoge chacha abana nabange basometa abaiseke lakini mbaraba umeto bobambure bogocha na oborai tinta tikoroka politics ose leadership oborai na bunko igwa abantu bahoteba obobambure bogocha no oborai sababu oborai bogotwara amangana ara mangi oterueti remote bena tigan temegenteki ondeta yorai tenene yakogere bagotebanga oborayo bombo bwate chisegi chinyingi oborayo bombo bwate binte binge bigokorekana katikati yabo ona kingorenge abakungu abango konyora baturiete mbatageti kongangana koirebero gebiga lakini chi constituency chinde korora tura basubati bagwesokia munabona bogetutu ni chinde why is it unique na Bomachoge? I think it's hard to wait for me. Okay. Yes. All right. So, ekerote teko so ana kuriyereria nkieko tagete como korera Bomachoge iseko bangonyero ko bagagokwari bagasobachori bari bonene bwaita kulingana na register ya IBC Bomachoge church yabwate chikura over 49,000 around 49,301 iko likely chinyara ko bachikomenta sebo choriobo kegara abantu nabande baroba kunyara ko bakwelikia bayia iko ligiti ko morosia abisi omobunge orororo okorokunga Alpha Miruka yes. Ocholetu ni kiama kia UDA kikere ase serikali na kikera soborai bwabono yes. Report yo Auditor General yo mwelio erete June 2024 ya moeta qualified opinion yana qualified opinion yiminetinga ekarochire kore chikuligerwa njiri bubi asenjira beroko bakagotumeka nechibesa jiri chikiganja kia NGCDF. Why do you want to unseat mubunge bako Auditor General abamubikire etikine badeliengima lakini netikinga gasia etelibobe ebinto nebinge omo Auditor General timetinkia audited yes but again tinta etigotene naga ukwana egento kira ende mamincha no mo sitting MP okolle meremo yae for 2 terms clean ondetayo ogochigo pinge kikarokyo okolle meremo yae bono kera abantu togendete gokora meremo ndobwene titoerani egenteke ebinto mbirore binge tokorigereri empowerment Bomachoge church nerense kidogo abana basomete Bomachoge church nabangi lakini no bali all over they don't have jobs
kero abantu aba bagocha kero ntwe bono tigangero kenenche nasoire group we y'abantu aba bagocha korigie kero ebagoto promise ebintu bire bingi batutebichiga simonyore ntobakorere lakini bona abana bangi skamba bwatigasi generation yeito eyenke batutebete nga tusome tonyore chigasi tuasomire ntoranyora gasi meaning asenara almost sitting MP atali gukuna akuneke yakwera we have resources almost sitting MP aikaranse akwane nabo tokonyora nonya ni factory yemo nabo tokonyora nonya ni egento kerakonye youths bake banyore emirimo lakini bono baichoire kero baichoire batabwate emirimo ngi bako resolve to do obosalia bono ebintu ebiga nabyo ebinge bikorigererwa a generation yaito it's suffering basomire batebetu basome banyore emirimo teyo inkitora akore to change this narrative tocha twaegwa ko batorigas muntu ogenda pi oejenga oirana matanga urchwestiae ogenda nakitogo konya ababato ete chikuransa banyore emirimo na barabwo baigubiyana naki we supported omuntu ito retrege ntonka egenteke gyatokonyire egento kende ne security ito nakiere beefed up security ito nakiye ko bange ebintu as a constituency. How many police stations do we have? Police posts. Naki abichi police post mbana kichi koleta imege kora bana baitunganda bali balikwa kero bali kirunga ibago chibairu abaitunga ibago chibage yani ebintu nebinge biragero omuntu otenene otake gokonya abantu bamino na bibyagere ntagitentenene nkonya abantu bamino nkonya ne generation ye yani yes. But some of the issues commission umurai teriro chega ininga kyomo bunga ko ba involved mnabono nyina amangana ya abana koli ko gusaba saye kuli kwase mirimo ni yobo nyimbo. How does an MP come in? What is legislative work? Nkitwa mutumete kerachi tegotobori chikura nkitwa mutumete enda akore akore legislative work kerare osiri ama nakikoroko kero baro osiri amachiko gali rugoro amachika igote narawo korero amachika ya irana atokonya in the constituency amachika arenga arosiri arenga iranira atokonyire arenga itire so kero twagochora ntogochora tiondo ikaranse parliament ukire etwagochora ndo totete mara karenga toteteire ebintu binga munebe na bitoko kwanira kero umuntu atenenira kwandire gento ateteira abantu bayi na abantu bako igubyana nabwate our interests at heart but kera kwenda otulia oreta umete bintu mbiroro bire our right muna koroseri kuchipara that's our right we don't need to ask nakyo mochumbo taratoroseri pare kekogera chibesanjire chiko ba allocated to do the same chiskuru chibesanjire chiko ba allocated for the same bursaries chibesanjiro so those are our rights in as much as tora irane totebena asanti wato konyete asanti itebena tukoboro ekora chibesechi ne right ito kuchinyora inki gwatoro seiri goralia watoreteire watebire nakwaniteke ebunge njanchite gosenja kebegete kerigererie torere bunage koba ebintu bune bine tutayete torere bikogenderera sababu mwato tumeze twachire twasomire we know what is supposed to be done. Okay. Bono we demand that to be done to us. Yes. Nkorine maiga keiga segwa kwana ali mangana yokoro sima baga yemirimo timeti yaye mbikone kibyo gocha gukora koro sima baga yemirimo asabantu babo machoge chache egogere mirimo y'umubunge igere koro sima chiko gukora oversight na representation. How does an MP create jobs? Koro sima chiko dichikeli karo kwali rosiri dichiko ndio oraete bungo tebe na gusi. It's very fertile by the way. Ntubwena tatonyore e factory yemo nonya ne ya matoke nonya iga mugonga e factory yiga kero yare turi mugonga nkiyakora terose tichigas eriko teneri chiko kwa obwena takwana. But ine miremo there are other entities muno mu governor no mu MC bagushugulikira ibintu bingabunebyo. I oversight still is the same. Executive nero president n'ibintu bingabunebyo. Ikinegento kere the same. Omu chumbe akwenda gali akwane kera kwande ngente ikero gyachire guchango gyakonya. Gekora bakage chakiri yali kimana koira na guchaga constituency level. Yes. Na mabunge tari korosi machika ko favor on the constituency ya. Na bago favor a national leader. It's a national leader. Korosi machiko
our the national outlook. Yes. No, ende bunge korosi majiko ye constituency yao. Kerate ba chi factory chirosiwo. Chi factory nchiko cha korosiwo ga its constituency ya yoka. Chi he is a national leader. Chi factory na bochiko iru kire constituency. Okay. Chiri chibwana te gokorwa as a constituency yeyo. Okorigereri a constituency yega it's fertile in this and this. Egento kiare tuororo kirige gokonya gabo. A constituency yende nero yarigereri ne bwateke ne kero kiyairerwe gentekyo yakorerwo. Okay. Mwaki kura kurubo machoke chache na gutegereta sobo tukobo igabwale. Let's speak element yuwatebire yeke wanda go se factory. E factory ke korosiwa ebintu nebinge bikoligererwa. Yes. Raw materials senchire chichi kirashoko bachigotumeka se factory na ebintu binde bire saronte keruguri libo machoke chache. Munomo bungo ligetigo chigo swabise 2027 isa ko baba machoke bagwakire kura. Kiwanda kikoro chenga kebwendereta se constituency yabo machoke chache resources chiro chisa ine raw materials chisa ine ekiwanda ikiranyare ko bagikorana. Ekiwanda kiraro sugua se constituency yabo machoke chache. Yes. Tubwate we are well amatoke. Ekiwanda kia matoke turanyore kiwanda kia matoke. Kero sigusene ewaine wasikero sinonyo no mugati bweli toke kiwanda kenge goko libo machoke chache. Baka gekoli. Igo resources inchiro chisaine. Aba machoke mbamaite gusimeka matoke. Aba machoke mbamaite gukora ubulimi. Mbaka barosia matoka aya mange gukora mbamaite na matoka aya nko barebesa. Chipara chiarosigo. Nkitogwetheri chipari chiga. Mbaka tunyore kiwandike tunyare kuba tugweti chi produce cheito chike gari ase kiwanda tunyore twakanwe na abana baito banyore gas. Okay. All right, sawa. Nite toira nake goturarigereria ikiroge kote gituko kunyara kwa bagoko gukora machoge ikirogo kyo bunge gekogera omwake kurega tukurigeringa what is the difference about ya onererie and maybe no borai boli bwabere kunyara kwa bakoba. I want to refer you back as a report yeliyo mo Auditor General mwaka which was ended June 30th 2024 Kerangatinga inere report you moise are available at the moment. Munabono ngese ko bogoli gento munabono pending bills. Omo jumbo machoke chache gare clean. Kulingana report hiyo taboti ni pending bills. Emelinga na hata meta bwase enseme hiyo. Lakini let's speak gento munabono obotumeki bwechi basa and supporting it. Unsupported expenditure munabono botumeki bwechi besa chirijugo nga emergency expenditure around 5.5 million cannot be supported bo machoke chache. Ekoro ngamba tumekete chi milioni sana chini kutaisana se emergency expenditure lakini they cannot support the emergency nachibase chunchia tumekete. Exactly. When you talk about environment expenditure 1.2 million lakini cannot be supported in Bomachoke chache. That's a total of about 6.7 million. Yes. Transfer to other government units sechibasa chirichi unachiko tara around 36,565,000 lakini in Bomachoke chache so mwako iwechibasa you cannot really support. There is no supportive documents. Chukoronga chibesechi tumegete that is close to 43 million unsupported expenditure. Yes. Timaiti aba machoge ekaroba ko igwa mangana ngabunaya mpate tukumanyanga oyo tegitera gocho kuire kirugeke nkiara kore elinde tobauti yake ebase bintu ngabune bimbiba bikoene ki wano Auditor General se constituency bo machoge church egento kiranekemo. Accountability. How well do we know how to hold our sitting accountable for our monies? Ntomanyeti asenge nchona naki ntora koreru ntora somigu tumayana naki ntobwena tumayichi basito kero chiacha nakichiakora nkichiakore keneki negenteke geko basenge nchonga kero etokokoka kero montasokire kubolie kero geke omonto riria asokire kubolie kero geke riria toire besa twagokire twamwa ntobu atichinguru ntomaitenga we are powerful, we can recall this person back acha to kwanere tomaya munde binte biko ba allocated bonde bintu bune bina bituta tobeke
wazi accountability yo mubungo ino gose yo muchumbo ino nakiego chikoba tigo muchumbo che ground gekogera abantu abe ground na uba muchorete kera chire ground or listen to the people of the ground naki abantu bana bagoteba abantu chibese chikaro chiachire chiaba chiatwaro bo wazi naki chiakore gasi ine rigento kera korekanikia unlike igento kiri abantu momaitenga no mubunge no ari kokora ari gasi lakini gasi yao kora momaitingaski gekogera bona abantu banalirenga kero mwachoro mubunge igakwenda bunge achabaroserie para nakubaroserie para mangana yeri abaroserie skuru ti skuru chiri chindata rose tichiro china kichiwo chichaba chibese chinde bunecho emergency sijui transport na kimobwenete muchimanye nkichibwenete chikoreru ase a constituency ino ebintu bune bimbwenete bikuwaze nali abantu baino baramanye munachibese cyabo chigokora emirimo Okay, let's speak another element ego kuna abantu abange bagotegerete kurwari bo machoga bakikura mangana ye basari kegera kiro muntu gategeto umwana yanyara ko bakagosoma karo tukurigirire the same report in bo machoge chache Auditor General ase igente kunga irregular distribution of bursary yani chibesa chichi bursary kwaina nwa utabwati umurobali urobekire bweli chiko mubunge is clean yeni mweupe kama pamba. In fact, when you look at other constituencies, you see nchiro maswali ya mangare to a tune of 26-30 million and so forth. Lakini ekaruguli the same element. Let me quote a report you model General Tebanga. Bursary disbursements were not supported with acknowledgement receipts from beneficiary institutions to a tune of 19,295,000. Ega egotebanga ntoruete chibasa chinga na iga about 19 million lakini chiskuru chiri chinyorete chibasa chi none of them is saying ngekene chibasa chintonyorete abana bali banyorete chibasa chu na abana bali vulnerable na abana bali babwenete konyora chibasa chu kusembara. So how will you do it different? Accountability, and I think again tonkire na karo kitobwenete wa adopt, especially as an element chibasari. We need to adopt something that is very crucial into muna mwanya bantu tubwate abantu tutarengaini kero tutarengaini kero tutaite equity kero bwate leadership irengi ya tuteberende nkwabo murai uri nonyanya saya chora dikireria se a constituency yago tema kumanya abantu babo mbarapi kero go support abantu abanechi basari mbantu kyukubeka litangani abana mbara bali chintakana nko baora abana baiga a first priority abana mbara bechisingo mother babwato bo remeru borobo nene kabisa nkonyora bali chibasari echi tigato tige bintu biri bono muna bono nche ndache ngakerwe kura nyore kerwe keiga di bagango konya abantu bali babwenete gokonyu kwanyora naso ira sabasani bane bona abasani aba bane nabo konyora mbenya ali tembi ya bali lakini asenge ncho batagete babe close 19 tinta itiko balus kwanyora na bungo support mono egente kige kuchikiaba yoko gechoko nene abana tiga tokonya abantu kulingana na uwezo yabo. All right, but naturally tuliko chokora kasi aibweka murai ngochorora abantu service yao na abana bwa banke egotebekana se chi constitution yenge chorogongorwa gusi bakwirire bintu bine bikunyara koba bigokorekana. So njira kyuranyara koba ko kore merimere kwanekinga magokali akunyara koba kagogosira especially as element basari abantu babwenderete abana babwenderete who deserve the assistance na ubago ikera chibesechi njiri waswasa magoko yemekora abantu bakwenyara abantu baranyara guyakandira chibese konyara bakonyara. I think karogo deal. How do you tame your people? I think karogo deal na abantu kumanya bari who you are kumanya bari your agendas and your values. So abantu aboko beko visitors mababa abantu bari abekene abantu bagokorere kene naenda baba abantu bako ba monitored ekogera munayo mubunge tubwende tyo choru ogendo uri mepi no bwene to irane oigwa abantu bawo nakibagoteba no bwene to twara abantu baguga bwe ground bagotenga yaya omuchumbe chibasari chirinji yena ni nubuya gosenchi yena nubuya kero kwanyola abantu abonsi uruchobo ko ngumbo borro kumanya
usinchia ba dispersed okay usinchia ichia uneligwa bakonyoreke minus kire. Okay. Karabatiraga bunkore na tole eusie ye yuno to kunyera ko batugo chakera baada kero to nyorra maya ye wiki mwanchi bategele kero chakera chinsi seto chebono batuko ye radio vuna 102.0 FM muraiga iga sembeo iga korukunga Violet Nyapara oyukuri kero kibo jumba se constituency yebo machoge cha chinguru na tole asmole sigeka igitali gitambe. Vuna FM 102.0 Radio Tower. Vuna FM. Tosese niwekere ngaki. Vuna FM. Tosese niwekere ngaki. Tosese niwekere ngaki. Tosese niwe na Vuna FM. Tosese niwe na Vuna FM. Tosese niwekere ngaki. Atotega Twenzi Vuna FM. Atoseseni wamo Twenzi. Tokuneke minero. Aya namo yeje iki. Omancho matagara lingo kwa rino jasama ye wiki. Oshke una baka okaragana se wiki ngi mayeta. Una basa kibaito babete bako tarase county ya Kisii ne county ya Nyamira. Abwese babete bako nyasangira lionsi piki andege komi. Amarieta na nchen Franki buokoyo. Kabeno batagara liobia. Hoko musana na wa boda niko kwa bako korogana se county ya Kisii. Abuya saba na boda babete bako korogane biara. Na koreta chibura burua se county ya Kisii. Kisii town hatuna security. Aba muraba bako nyagosumbua abantu baito ba boda obisie yakabeire maigari county assembly. Egasie kumugasa tarani amangana akabe kuchi media ekaba yarenge parallel police post yarenge maigari. Koruabwo morembo gaswa. Jambo la kushtua ni kwamba wakuna nyumba ya serikali ya kaunti na ni nyumba ambayo iliyofungwa miaka miwili iliyopita. Ni mara tu tumepata imefunguliwa, wamekuja na sera ya kwamba kila mwana bodaboda katika town lazima afae blue reflector. Leo tumekuja hapa kuomba serikali kuu ukumbuke Kisii. Ingosaba kafa na Simbarati nkaimore mogotiga Kisii yeito bodaboda ke goitwegesa kweke abantu baito baumisiro igo mutaite tuitane pi mumanya gosoka ntokonyara kobeke reflector ya blue Twenzi pi etauni ngima kiro monto nabwato uhuru yokobeke reflector ya yeri atagete banya gotabura aba muraba ito chi reflector chiabo babegete banya kubabekera echiabo chia blue nande bakubarasimisa bakobaona lisiringi miasta kuno bogima bokongete iga onde naro rabeke reflector yemo ya miasta. Ochumi yense nigegendre tego serikali tuko cha serinde. Unaba uncherire korwa se county ya Kisii. Babete bakorwe birengere byabo. Omo sekeito chose binyagaka. Na tareta sense mene gotwarga neliyo roboti roko bwatia. Ono bugoma bwato kwa ngaire kerege ntoke kongete uchigoro. Yense mogete yaba uncherire korwa se county ya Kisii niko bono banyara ko bagweso kinagote bangu bugima niko bogendere tego kongali tuko cha serinde no ene bintu bakonyara ko bakoni mbiri konyara ko bikugurwa asenchire yamo y'abantu kuburwa chibesa. Jeni mora matiabe mungena bwechiro ano morairwa bangina na ni sauti ya wanyonge. Ekinari gukwanera rero igane gento kya chandire the economy ni Kisii iga. Bona dokumenti naki ngigegendera ni Kisii. Chibesa njiyo bosongo jigo circulate. What is happening in Kisii? I'm requesting you moraiona rat. Bigere lyanga so gwerete bigere lyango ngegendera Kisii. Mbara ibakwira chibesa cheito. Unabona njomo kodi biashara na bedi town iga na bigete bintu byana gankonia. Biashara diyo pia biashara birenze pibono karangolo ruchumi yakanya yabeire enkonguzana turiko nyanyara. Ageta unito ya busongo se miaka ya kale biashara byarenge byasana. Senga ke kere biashara byeranire nsebupi. Ama butari gorobo boko kolega askwanya la tebe stations pia so itangi mkwanya kwanyura mafuta cyari. Kenya zijinze ujumi gezale getese ngenja abantu babwaji bazana abake. Uchumi yense serigirete nasa kongusana. Ono bugoma bwato kwa ngaire kerege ntoke kongete uchigoro kerege nto. Ono muna nto anda bataka turiko ikeliga iga. Gento kende kyonse to turiko nyara. Ina gerema na chande
kire na kingo kora ujumi ajandire ibira mabinde bijande kate nyomba abatari njengo tara ngweli kali ndaigo saba patako enda bali kali ibira mabinde bire nyomba biko kora iga bande babirusio kwari gusaba akumuri kali umuntu inso muntu mutaka neranya ari guikeria sara nyari kunya no ena boni go bali no mwechano gwetera sabaro kubanyara ko bakogenda chiskuru kurende nigo barrekanira stipara bakure nibugo cha stinga chiabo bali nekirenga kigotuma chibesa ase serikali anyarara ko bagekonyora gutuma chibesa gochia chiskuru elia masomo kunyara ko baga kogendera abana bamana kubwata basi ali gukora chiskuru ono gari eri abana bakona chiskuru nande baira ni gwesenge cyo serikali yo katira tumu mbesa yo chiskuru bari mbabu atindagera bako wanafunzi chibesa ntuwakana chiri chinge toko nyara nchiri goisana tunaelekea ICU kwa sababu sasa ukienda kwa nyumba watu wengi wanaumia sana karatu achukua na abana bande bako tabanga nondagera mbabu ati bako nyara kulite skuru serikali dira tuma besa gochiora bana bakulia bana bako kora bazeli bate bundagera te bakora ki bakulia se skuru bana bonzi baseli gochinga kenenge iyo nabo tobaligere tosire ningi tokora serikali atati nkobeka yange chibase skuru chigokonya abana chigoruwe ndagera base chinga njira ikoro bali mbara nyari ko urandagera barageria abana aba bono tumwana uchiskuru nanda okomonyoranka baseli no bechire tauni gaiga bono tusirenga ningi tokora asujume ya Kenya yabona munanja garama engoro uzijibeza ngona ko bayire skuru utata wanja ndo mechibesa ujo skuru abana babere skuru abana bagasite ko sari wose ngi serikali dira toma besa skuru bali mu baba timagoza senga bako nyako litini bana skuru besa tutai yinko report rigeta seni ya chirenkuma asubutu kina ko yabeke mesa kroiga se county ya Kisii inchen Joseph Nyagaka Amate ya monika gendrete kolero bwana bumwanobo oyo bete kago itwa senchera yobo tutukano no mosani oye wametuarifisha kwamba ama wametuarifu kwamba lazima uchunguzi wa DNA ufanywe. Kwa hivyo sasa ni kama tumepata relief kidogo kwa sababu huyu mtoto sasa mwili umechukuliwa. Ifika on Sunday my brother bibi yake akatumiwa message ilikuwa inamwambia mimi ni rafiki ya Faith kama mnamtafuta mnataka kumpata akapeana direction tumemsika pale Maosi SDA Church upande juu kidogo mahali kuna tank kuna mahali watu wanatoa mchanga ya kupoma nyumba so DCI pia akatupea gari na madCI wengine tukakuja so tukachimba hapo kidogo tena kidogo tukapata mawe tena tukachimba kidogo and finally we arrived at the conclusion so kutoka siku tulimpata it was on Monday engane yabete nembe ekinechi mu machimbe yasaye nakanete toita yona banargo sabanga abasaye baito onyemoro bosani boko butoka abaiseke na abango imotigagende ligio yonde liba boko iri getambogero kenge kabireke ke karamutebeti ni university yakoenda ananga gamwete libaga agende university arabwirani nande nabo balecho kogendera n'ubugima bwabo niko tubwato bwabo manene egekogera egente gyakorekanite Omuemsi obonya matuta Julius Matwere nigaba borie bali babete bakorie nyama y'engombe rwarete kominyokase chinyagitari ase county ya Nyamira eriko nyoro bogwenia korora abantu bana barwire banyorete omuchando bwokoro mwenda na korukana kominyoka kubwatekana na endagera bali etembe na kekwera na chiriga aje kubasiumeria manye na kibagenderete anyorera abantu baito balenga balenge 42 lakini abandi bayigoreirwe nyuma yo konyorwa obugwenia kwa ibo mariogo bachire nkabantu 33 ono batigaritanya gitari abantu kianda stiri abantu mbale bataracha bacha konyora obugwenia nale kuburia abantu bamintunde bwensi oyigete konyora enyame yonde bwensi oyigete konyeria koranje takwibisa muri kubwatwa muri goshtakiwa ancha mwiche mogenda nyagitari onyorerwa mariogo egere mogwene kurwa sumunyagatari tomonene Dr. Hoeba Mr. Waziri Mogohi ne team yao yonsi y'abanyagatari baito. I want to thank you anene kiagera you responded very fast mwakonyira abantu baito.
abarai ba Kenya Kwanza niko babeka umukutano monene wa magendera sense moyariana abwese baireteri bagana kwa kerekoko eserikali ero bakora wono mo chief wibu Silvana Sosoro no mo women rebwe county ya Kisii Donya Dori Saburi amo no mo women rebwe county ya Nyamira Cherusha Momanyi niko babori abamenyi korwa soro ngorogusi kobwate si serikali ero Mbolige nditora mangana ya mache akina lyo bonjali totalete change onyege konyara kanebe nonyenesi. We must change, my friend. No one tigera tata barulo tiba ko abekere to naito kwa katoro na mchikula my friend. Gosa na mami doa. Omo toka twaliru tigaya kuli bagani aya atakorebe nderemo. Ego ika 2027 tomo bekera mali. We do not want antagonistic politics na siasa ya kuturudisha nyuma na siasa ya ukabila. Tukianza kujiweka kando kando ya kwamba sisi tumejiweka kando na Wakenya wengine hatutaendelea mbele. Moro chimna magendera gendete ko genda bogere nechize mochinde cha Kenya. Amagendera yuna ruto tagete gusiya itoko chakera bonchari. Gosenga. Tentari na ika omanete nga riana kusfara teji. Tari mara ika omuntu ora materi no soro. Omuntu ora materi no mugavana. Omuntu ora materi no muwimende. To komuka mambi otayo kumaninga ruto talata wasifara. Ngakinga yiru tako manyara riana ngabekaro. President Kenya Nori. Okolo William Samoei toko mwemichira kusema mami doa. Intuna watochorete twalireira utara no mheshimiwa William Samoei Ruto na tali kutokutara nere busa mnatoko ikasare twamoteri otoebito twaminyakana bila bigoti. Omosubati radio tundo ni gaberga korage kiera omugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati asogo taikirani ya magendera ya wananchi batagete na kobori ya bamenyi korwa se county ya Kisii komobwate siasa ganga yokorwa na robo gavana se county ya Kisii kago kwana samatanga ya moime ya Nyaibasa ejego toka se bunge ya Nyaribari Masaba ni gabori ya bamenyi be county ya Kisii koimo kiregor na komanyeni bo ya babunegenda to 13 to 2017 tukachore gavana Kisii County mukateba ni ufisadi tukakola ufisadi munyu natia manganai basi waro alikuwa mzee mukaleta wone kijana mukateba wone kijana mwalete wone kijana incompetence yani nga chibya sabaka chibya sachecha chairana baka tuwa this world nibaka chibya siwa cha chairana nye mama yeziko chitumia bako chibeka na chibaba chibeke basa dirende ba abantu bayitori bagachikoira gosema no bakipo abantu baminto tigakorigera liekini tigakorigera liaba yasomo ndabate tigera liumurai uranyana kwa konya gutubusio gayiga gomorocho mugako gambire morocho musao gambire next mojinga no mongina bono makoreta gosemo chenjibi to gosemo no mongina atebire rebinto bono biakoreki ya sarekire nada ko ikotokoreki ikotobi gorore karibo igo having said that eto teyo abantu baminto iga egakie ya siasa indumna tole ngose nduna bagusito gosemo karibo igo ndua bagusi otendo poto mondo koligi chukura korgusi eno to poto mondo koligi chukura korgusi lazima na sisi behave yani nga eno gotagete osikwe na ekara skoyo mino kiro mondo tigate nene aligie dibagari yaye kiro mondo tigate na kwa na yaye motegere nga dingo motagete ko mondo tagete mokane gosema ndiko ojo mokane binte bia kwanta tuta mkiagera wana kwagera dire abantu beto banya kurwana for nothing. Oyo bore tiomo seneta se county ya Kisii Vincent Gekone nigamora giro mopungo Nyaribari Masaba Daniel Manduku ekera asogo taikirani ya chiri alireta bamenyi ba Nyaribari Masaba na komobori gokorera banyaribari gase onye tariboni garage komo Russia asobo chorio banene bogo chabwo mwaka bwe chiri bubere na merongevere na isano na ibere otungoro Manduku fakatapeli para ngaye karataki ngaye okatapeli kipa alinori buya ngayikikolekeki ono joye kuchiri bubere korwa baka Masimba koko rusi expenses kwanyoro ubwate paseri ya 800 lakini watu wataete hivyo wanyore paseri wanyore amache wanyore kipara wanyokanya kwa suwa peni mbili ege ndokio mwisongo babol eto bwate jifunction ibere Kenya ndo bwate matiani tokatwara na Ruto ngai mota etembo oliko rungo mota etembe na matiani ose Ruto matiani yo igomba inuni numogwa katikura gake wante birimbo nduwe somo ndorio korose osene rode mwa moroka kenaruro biyamana nyasaba konye nyasaba rende abaitio omo ikoma chenu babwate
mwemusiebwe gwadi yake susuye gotoka sebunge nyaribari masaba ongundi kerege nigatebire nge serikali ya county nigagendrete kwanekia ngango ikeraniere chiri aliere tabamenya sensemeyo nako bakorera magendra buneta keire nabaigo nigatebire nga nigare maiga ya matiangi asoko mobwatesia aseganga yoko bolio borai bwense bwa mwaka bwechiri bwena merongevere na isano na ibere abwesa borira bagusi komo bwatesia segangeyo uno muhimsi unandega yasa yoka mbwente ko batebi inchi tubangete une serikali ya county bocha gukora segodi susu igo sebali bago itasia sabonega no wanche iro ne bwenchi utagete kubuli kirogo kebe no MCA ebe no governor ebe no obo jumbe onde bwenchi na cheire kubuli chikura 2027 kere sirimbe bocha kubuga and twenty including me olimo ade chikura tosoba kigiti naenda kubuli chikura ekera to bocha komina na ekero kebe MCA tutazungusha na hapa chini chobo chumbe ntocho torwandre onde onsi olinya sagwa kama butanero bocha kubamba igo bono ntobwa tipinga mizi ende onsi onde bwenchi ubwate obote bokubuli chikura egente kemo yoga na tangase botambe kero kyo tutachikurwandrana no president wa Kenya barabu waikatobwate sio minto Dr. Fred Okengo Matiang'i mogusitayo orache kopinga nga Matiang'i tabe president sigari yoria ma ebisa kubinde bipinge Matiang'i lakini mtola gusi totene namo tobwate sio minto kitwa manyorenga nero sokere kurusi okobori bo president wa minto twango mono minto kese wikatopini mo rombo kuchimotwaya na inje gento nantu ni ode mwaga ya Matiang'i mpime to rombo na wikamubwate si nerabe president na itugusito kwani kibuya ebisa kubinde bye bangite abayikuyo obagite murochenga gachago muna kunya kubinyokaiga onaenda utebere nere Matiang'i baguchi support tonto agite sabu ibarende bali bamanya tenga na onde UDA ona ego tieli na sire polisi aranse yiru pensa sengencho ya tando kreere tingo na kwegera UDA no nyana choro tunero kina keka na Kenya side because disappointments jawaire chinyingi omwancho motegerari kerke bwa tomo chakanonge bwa tomo erio goikira buno ne keira mali korwa sama ye wiki buna beteka gwateka se weekend mayetire amarieta ne frangi bwo koyo kabene weekend ngi yeta bwa titango chende chance ayo na mayia ye unare pasamole radio Vuna. Prosperity Coffee Kenya. Mabadiliko ya tabia nchi hayamaanishi tu ukame. Wakati mwingine huleta maji mengi kupita kiasi kutokana mvua mingi. Je, umeandaa shamba lako kwa mvua kubwa, mvua ya mawe na mafuriko? Usikubali maji mengi kuharibu kahawa yako au kusababisha magonjwa kama Fusarium root rot. Hakikisha unafanya yafuatayo. Tengeneza mfereji ya mitaro ya kupitisha maji. Usizibe mito, mfereji au vijito. Acha nafasi ya mita 5 kati ya shamba lako na vyanzo vya maji na panda miti katika eneo hilo. Tuyadhibiti maji kwa hekima na kulinda mashamba yetu. Ujumbe huu umeletwa kwako na shirika la Solidaridad. Otakondetera mabati ya inera nginga kembe kege sumugura ana mabati gwakira ni uzingie kama mabati ya ne kwakira ni ama yambwate bakira nginkwa kangara benye ukora mabati ya mai ngai nkonyora mabati ko mabati ya yora nyora kuro Uhuru Superstores Limited inchwa songo marara maya chirora Ebono eduka ya Uhuru Superstores Limited Bosongo kubwaterana na mabati rolling mills Waigoire showroom Mbokegima South Nyanza na South Rift aso kwerora na kochora mabati oganetie nkone bara mabati ya 28, 30 na 32 gauges yechi mitoraganie ne warranty mbabwate ya gochakire miaka 5 goike 50 amabati ya yona yechi kala buna charcoal grey, brick red, tile red, sky blue, chocolate, maroon na yanda mange. Uhuru Superstores
Limited Boigo babweterane na Crown Paints kwenekia nkonyorore chirangi cha economy na premium chingia na inde chikomenyenga kientambe chiri tayari gutumika gose na ubago kuburukanire gwekekare ryoganetie ni machine ya Crown Paint color mixer. Uhuru Superstores gotoka Oru Complex angena Safaricom Boigo JM Towers angena Credit Bank Bosongo nebu atabakoreri barako bose myoganetie utaragoreki utagete inyora eduka ya Oru Superstores Limited nigo bako gokobere bintu bire kwagurire goika chingongo au buna Kisi Nyamira Migori na Boigo chinsemo cha Transmara goika gesieri kia utarugwa kanira kende gionsi akisimia se namba 0111161500 gose barikere liuka somotandao info@orusuperstores.com. Oru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ndiyo nguzo ya nchi yetu, tukiungana sote pamoja tutaijenga Kenya yetu kwa amani na upendo, tuendeleze utu wetu. Haya yote tukizingatia, baraka tele tutapokea. Vijana, wazee, kina mama, tunaweza tukiungana. Furaha, usawa na ustawi, Mungu Baba tatujalia. So full of love, njooni wazalendo sote tuimbe. So full of love, njooni wazalendo sote tuimbe. Harambee, pamoja tutafika kilele. Harambee, na Kenya tutaishi milele. Harambee, pamoja tutafika kilele. Harambee, na Kenya tutaishi milele. Forori witone moradhime, toikaranie hamwe na thayo. Maya motene magegania, tuini twothe twi hamwe. So full of love, njooni wazalendo sote tuimbe. So full of love, njooni wazalendo sote tuimbe. Harambee, pamoja tutafika kilele. Tutaishi milele. Harambee, pamoja tutafika kilele. Harambee, na Kenya tutaishi milele. Harambee, pamoja tutafika kilele. Harambee, na Kenya tutaishi milele. Right, asante sana kabisa mwanchomo tegirali radio vuna 102.0 FM chideke menonge bire nenye chabo tokire mechinse soto chabo no potuko gaiga se studio nene no mara ya serie ta Violet Nyaparo yokuri karo kibojumba se constituency ya Bomachoge chache ninchiko bali baka baadaye munyara kwa mugo kwa na monere namba yetu igere 0785102102 go kanyakoba standby special nyo kuro Bomachoge chache nincho kwa ali bagonyara kwa bako kwa na amonaintwe lakini sababu nontete ndararigererie sininigo aliase page ya Facebook Radio Vuna 102.0 FM nsome chi comment chiroronkego elinde tomaiko endrane nkwane yega
ya mase masomoro bali babaraina amagenro nchiko kondoka nga Bright. Okay, tete ko scan through bali babwate amaoni alingete nkwani tubwate ga subutuko ikabwa lero. Okay. Asipeje Facebook Radio Vuna 102.0 FM Honorable Mogonchi agotebanga bomachoke chache ntwanya konyoro musubati omonemo buno mheshimiwa Violet Nyapara, and as a strong believer in women leadership, I believe she will make a good legislator who will bring the change we deserve in bomachoke chache. We support her wholeheartedly and unconditionally. Tigatomwe amagoro abantu baminto. Message signed and approved by Stephen Mogonchi. Sawa. Okay. Right. Kirongo lirelega oyona isa ine kabisa. Kura zangu zote kwako mama mheshimiwa Koru Tendere bo chibonsi ba tebire naye weka ya kurunga Divina Ombasa. Okay. James Matoke Korwa Nyabigege niko ndani liswali liane neli orocha matuko abono na nogo cyabasubati mbachigwe soke kurwanderera ebirogo wose neli baranguse magiga. Thank you, can note that one. Nonyero ko bagukolira nelia matuka yali bose basubati mbachibe soke baboli birogo wose bono bado baragendera go musamagiga liboli lya James Matoke. Stephen Crispa agotebanga intobuna bamachoke chache tigatoe omwano ito Violet magoro abana baiseke baegweri bagabagambe batolentere amagenderero bakunyara ko bagagote baigo ali CPG Facebook Evans Sonyego. I've also seen you watching live from Nairobi. Okay. Korwa ogembo bo chitendere tuned in, getting you loud and clear Honorable Hope maya kasawa gendera kuchituma ni nche kujisoma buno gendera to kujirika ego mwanchi mategereri me yumoro beli babarai na amagendero. Karibu sana muraye kero togoswa senseme kabirine omwelio asenkwane gekero kwale konye kotoere sanga etobauti ya oniriria ndakino borai boli bwabeira se constituency yabo machoge chache na ninki kogera aba machoge banyale ko bako gochora this time around. Of course asechi comment kiri nara somire kwara igule bagotebanga inenga kitobento kunyara ko batoko abasubatiri baga. So are you saying aba machoge bigo babwento ko gochora this time around asinge njunga ino musubati go say you are the change they need? Liboli nerigia. Yes. Bamachoge mbali uchikonchora munanchi no musubati. Yakore biroge ekeroge kekeroro kirwanire runa into 20. Eba uchikonchora une change elibatagitase mu machoge. Bosubati na bosacha mbo what different ntambe asengencho ekeroge kinkire ase 20. One ba uchikonchora imbo mutenene lyobo ase change eri etakeire. Bomachoge as at now. Okay. So asajide kachinte bade karuto ko ligerelio bokorelinga kiboralia se constituency yabo machoge. One of the issues chira se constituency chinyinga se kenyingi mo machoge chache inclusive ne merobeli ya magendro gotakorekana se chinga kichiri ebe kirengango korekanere se kenyamoro bakorukanga delayed implementation of projects. Mnabonekero kuligerelia bo machoge chache by 30th June 2024 kiromo auditor general go soki report chi project go semerobeli ya magendro etianete was about 27 delayed projects totaling to about 62 million. Yani ebekire budget ndabo ento ko rokini teranyero ko bagorgana katimerobeli yo echi bise chaba chief isato chira about 2.4 million. So in total around 64 million worth the projects charing delayed ya se constituency yabo machoge chache timaiti aseli bakali yo kwa kolire miremo in different capacities ngikiragira ndake kwa bikira umurobelio obwento kokonya abananchi tokorekana se chinga kichiri chibwenderete magosa igaraba yo olio tenenderete enseme yuyoro mujumbe anda kenkia yura nyaro ko bakokora kwene kingemerobelio gwitiwa yabananchi bwento ko bakonya se chinga kichibwenderete ngoko ruere korosiwa elinde nyaro ko bagikuru the value that is necessary at the right time. Keruko ligerelia enganeye ekoro kinga keremerobeli abaire delayed
igo obukurumi mbura asigete gekogera kere gintu kiabeire assigned and allocated kekorekane kigo stall. That means ebese yasinare bwenete ko ba diverted to tekora gente ekipi wose echeche gokora baadaye egento ketabwati standard iri bwenete ko ba igo keruguri iri ente kiokora obukurumi gatigati yabo ediete iri natumire nkorengi naryo ribwenete gutumika bono kero egento kiaruru kibwenete go benefit abantu bao be constituency yao kero omurayo mbia ogotige egento kiagenda to completion kero twaikeire end of nakiba kuruka kero twaikeire omo auditor gukora auditing yes omweri w'umwaka w'ikibesa cyo mwaka uyu kero auditing egokora yaba muna egenteke nebankira aba completed ngechagete na ndenkirange koera gusekierire nari akorekana accountability yago ekobengia. Okay, so ego no bwate necessary mechanisms zone nekinge mero belingo korekanira sichinga kichibwendre eyo bado ngoko irani back eyo bado nebintu bikokorekana ne ground kere kwa iru egasi yo gukora se ground kwa involve abantu bawo be ground kere egasi yere ground abantu nabarumbata ite bintu byabo bigenderere mpaka ba make sure negasi yakorekanire involvement y'abantu be constituency yawo it's key to development gukorekana buya na gukoreka buya chinsa chiro. Okay, alright, so overall kero kurigereria murayinga gutwarare chinguru chae no obole ubwa embororo kabisa emna naratemire ku pick some elements kurwa se report yeyo emna bona se faida yobo machoge. There is an element here and reconcile the variances between financial statements balance on compensation of employees and the payroll amount to a tune of about 1.7 million. Kabisa liansandire gabwe kero modita general kurigereria obokoreria liase constituency yabo machoge chache na magananda manke ayo andake tutanyaligeria sengencho yechinsa so violate mwaki kura kurubo machoge chache ogategereta sobo tukobo igabwa lero igategete koigunga no manyete okugania kwa inkoro kyoko muchando wo machoge monena sechinga kechi noroli umuchando umonena se aba machoge chinga kechi nebintu bitari kokorekana byaera umuchando umonene asaba machoge chinga kechi na ne nakindake bekaseke busite ndariri eterio umuchando umonene neringa bintu babwenere gokoreru mbiri gokorwa no muchando bonde no ringa mba maitinga mba bwate right yoko boli egenteke gankela allocated nikigeko gera gitara korekana chinga kiechi bono kera abantu babeire enlightened bamanyire gento kebwenete gokorekana se constituency yabo bamanyire gento kebwenete gokorekana maybe ase ward yabo mbabwenete gotene na babuli omuchumba obo mbabwenete nonya no kumusamon egenteke nkiaete tiwe ntokero chenkera asigete na asigete nkebwenete gokorekana ninkigeta akorekanira nonye before omwaka oyobwe financial taraera mbabwenete kumanya what is supposed to be done nkigeta kyakogera gitarakorekana bono kera abantu banyorire knowledge yo kumamuna ebintu mbibwenete gokorekana so bona ende mbira akorekana batwara obosibole bwo gosokana koboli ekogera mbarabu aba dos nebo omochumbe karo omudosi abana inji aba bamochora nabo abadosi bae abadosi babo rasima bairani ligubuya batebuguri ding amangana muna abwenete koba. Okay, so muna kwara tarira se constituency ukugani kororo ngorokyoko what is the need ase kwara identifying a sense so abisi the first 100 days ebine bibi ntongora chaka igakora konya abantu baito first security tubate a very diverse nakindaro ke a very diverse was a long strides kugira security agents. Okay, chinyomba chiaba chief baito babo machoge chache chibwenete chiaga chubuja chinyoro bolendi borobya chabisi chiaba chief baito eyo security obolemi abantu baito mbabwenete basomi gubuya nakibakolema nali tutanyore gekora boniga chinga kichiga abantu twabeira abange nobolemo bwa keire bono muno omuteneneri bw'abantu bawo no bwene to baerekeze muna baranyare ko babao koro bulemi bwabo aso emegondo yabere emeke lakini banyora produce yisaine
ebintu nebinge bibwenete gukorekana ase mu machoge gokonya abantu baito nonya ne chisukuru cheto chao machoge bono tiganko bori Brian chibesa chiko ba dispersed to constituencies. I think they are the same. Nkigeko garachi constituencies cheto chago chamata tubwato bolemeruo bonene bokwagacha nonya ne chisukuru cheto chirorekane bia kwarigereri kwaruga kwenda bakakiragu matari kwarige chisukuru style cyagachire bia gogo chamega iga chisukuru cheite chiri chimbe nchiri kwanonya n'abana baito omoyo bo gosoka mambia ende school tari ko robuya bo gosoka ende school eyo e difference ye nene ne yakiuchi yaba ebintu bwana tubimureke bia abana baito bakonyora e platform erengi yo gosoanonya ni class abana baito babe enlightened nonya na Bible kibakungangana guchia basomi abane bakungangana on the right course yo gukora ebintu bigenderera bya se constituency yaitu kabisa. Okay, so for fairness kirukuri ibintu biri muno omubunga wento kunyara kabaka okora the current administration especially amangana yechipara mangana yechibasari. What did you credit him for? I credit him for chipara. Chipara omubungo ito otemire guchiura njiro echinde chitarakunu chitararosi guchire chimbe lakini ichiri atemire gorosi orosiri abutinda itikoira mangana matambe omubunge otemire chipara chiria abwenete korosi lakini bono ntaiti gote ngo otemire na abwenete go deliver gekora they've been allocated money for the same tiga deliver aigure chipara chionsi chinyare abantu banyare kwitabuya no murembe security wise kidogo tindara go sebinte byombere biya muno mubunga bwenete ko birosia kala nabwenete gutinira security chi obisi chinyara ko bachigotoka chi police post chiga chibeange egoro ebintu nebinge bigokorekana guchime kerole mali kwanyorero muchando by the time gocha goikera kama bono tigambe ke example kyo gembo police post orugo senkoru maraba chinza kawo gutara kurumara babako gembo police post kama no moibi kwalenge nabokonyora gwaituru omuchivu atachi tiange bwango nabokonyora gwaituru bone bintu bine bi security chipare chatara kora korosi tigakore korosi ekwera nigasi yae yetu akole. Okay, abantu bagutegereza sobotuko boiga bwalero nabange barache bagoikange bagote bingomora itotete go kwa magoro tokobwetesi lakini at the end of the day also nabarabo mbaga nitikende aida emeremo wase in one way or the other mono mangana yemeremo. How will you select your team ego kobwete siaso gokore merema ase a constituency abo machoge chache mwaki kora kure constituency inategete kuigwa kinande nege tukende kyabwende tukikwaniro selection y'abantu bawo kubwate sibakore gasi ekeroge ko getagete bo machoge chache ngetagete ba machoge chache ngima bumachoge bwate chinyumba irenga bumachoge ne bwate chinyumba ine but ne bwate ndi chiwodi chisatu nto bwate machoge basi tugatwara bo chitendere tugatwara na sengera bosoti. Yes, aiga bakonyore kiro umuntu gekwera no murayi obo bonse neba narwe wodi gete tindigo chigo besi gabungeye wodi ine rabanta bunkonyora buka lazima nyora umuntu kire word lazima abantu ababonse bawo machoge chache ba benefit ekora bonse bakabagwakire mbari bari batagwakire lakini mbaro bari bawo gwakira ko abeiro murayi bonse nabantu bawo lazima ochore kurukirasi abantu abo bonse ba feel included tari buna bono kero konyora twa umugwakira umurayi chikura umurayi ogenda obesi side yemo bakurukubo kinyumba oso abono oratiganda bwata chikazi ne chiane bakubwata abamino lakini aba machoge bonse lazima ba feelinga omugambi oito na atumaete twensi taringe twamuchora kuri nyumbeye oira nase nyumbe yoka ochora na kama labda unyomete abasache bako nyuma mostly kama unyomete within bo machoge chache oira na mwabo oenda na sobo mukungwe obesi gabo kabono na kitocha twagendera bo machoge kora tutete togendera twensi lazima abantu bonse babe included aso kole miremo no mugambi obo oli bataite but also realistically to kunyara ko chora kiro monto kegara you are working on a budget to kunyara chora kiro monto. That's very true but somebody has to come from every ward. You'll have to get somebody from every ward na kiro monta because abantu bambali chokora gasi yabo sa ngokano bale abono no amereme gochi yaba lakini lazima ochora umuntu kirasi gekora urachora ababaga igabuka tutebe ne abasi no tutebe nche basi
nkoru nchora baba siboka na kingo ikasengera bosoti ninyi kororo bole tingo ikororo so lazima nyoro muntu kurusengera nyoro muntu kuru bomachoge nyoro muntu kuru bochitendere chinyombe chichonse tokorera siamu Okay. In as much as ntobwato bole meru wa finances lakini kiwakwana n'abantu babo bakwelewa naende barore vision yago banye buguri bamoche mbago konya. Okay. So umachogo gotegererete ase ustie yuyo gochora abantu bago kolega sia munae concern nene yaba na inchi igekoba ngakibago ikero murayobo accessibility muraiga soira bise violate rero no gutuka iga lakini gogo so bisi umachoge ga ukuriye muno muntu ukuriye murayo kale America kidekende tima itina asiki abantu abange tonarete ko babune togo nchoka kokonyore kirugo kwatigire turiko toga nozi mituriko bugoli ya bono kwatigire abantu abu kote bakoire gasi na violence is not different no nere tari chiko bugoli sim mbakabe different mbaka imoke igoroche umusubati nyimuke iganchage kurigie genteke kingo promise abantu bane kesi meyera ende ngatinya nyoreti bakanye bwate unless kinde very busy lakini bona abaturi konyora bali very busy bago ikagari bago filter oyo bono nimaite negasi yakurigina ndimbwate gasi iyo ndikorabwata usene besata gite kubwato tebe muntu na gasi tindanyora ebese yo kurigia bado tiraika kera ike kore ne ni DNA na bongo korora kubwate simiteri tebwene tiko bamuchanda sabarai yes but also realistically kera bantu nabange batagetobo konyi bwabo tukunyara kubuguli simikirenga ki buguli simikabi umuntu tindiko gokonya asengicho tinkonyara umuntu oba satisfied yetingage tierere elime nabo atonte bitakunyara gonkonya umaite yinkobere gasiengia kubwaririo ko yijigereri gwachitiga gose kwaba block bwataye nambe muntu yatacha gogoita kote mwagore gose no bisiole mutebi gaki nabo nategete ngokonya pira kintinkonyara ine gasi ngongwe kora muno murai ite ko bagasi ngongwe kora ke kora tora mukonya kwa mukonyire kwa mwali chibu Okay, so you are saying Violet what yo machoga chachenga aeno toke bakantoke aba machoge ba minto esimiane baketoke unless kerimete gose kere busy okay utoka bakantoke alright sawa umeta matemba ucha kwa mambi uchakira mambi kukurangiri sai te wachakira kukurangiri bale anyway sawa ninde toko ali bako mategereri anene akwana mo naintwe chideka chintangani bireiga nduase oyole ase constituency yabo machoge chache alafu ningi gorere chisemia sabantu bonsi gekokera onye kuligete ko mubunge also goro mubunge bwa Kenya bonsi na barua ebirenkeli ya rakinincha kire bo machoge chache 0785 102 102 radio vunhala no ndiko machikago ngiyagongera entera wosoti ward okay mwana kwani ngo murayo otoyo moyo kabisa naenda maswali kumuburiza koire ni kabisa toka nga na rivita nga nyo chikobozi okay ngora gambire oinero isaine oyinko maraba boki atogo iri bwana bore mumanyite buya kurwa bunyamao bonyo okay ali no iri bwana bore no nyomete kurusobo ni mumanyite buya bono Igo kwa motogi okobonyo mete kuruso ya kuge njoma nyeta sarwete aende no mongaini okay oigo ikato konye mbia mono alright so asante sana kabisa bu Dismas asogo nyara kwa bako kwa na munaintwe radio vuna halo Wairira bana baminda. Wairira buya. Okay, pole sana ya bero kwa komincho liko na munenche chideke chintangani ndueta se omwake kura gosoma menyi goso yorueta se constituency yabo machoge chache wetera 0785102102 at the same time nabogoto kwandira gali sumu tandao Facebook radio vuna 102.0 FM radio vuna hana barumanda moyo kwanire buya na inche nduete se moyo gebo machoge skuru getare okay
amaene no nyoera tire vintevi mbiya vile sana vya kuanire bora buna itu mo chumba ita taweti ko tole kira rege estima bona tole ke sunte ko chagera ke tare ka tor ki ko tira pa ko to ki goro to ati estima pia sa mari dang ko do ki jamo ar ko ke tara abu su to ati estima pia ki ani bin to ne na gor to ko ne ga ne to nyora so ko tamera ko matanga ko chia wa to ati ko to mo ne ko ta Igoma bua testima bo. Ya yanto bua testima tiko ke tare se ki kanisa katori ki tira paka tu tamo kero golo. Into bua testima pi. Okay. Sawa akina wasa leo tuko biya mana. Right. Alright. Sawa. Asante sana kabisa. Mwananchi yu egenta kolera muno ningana yestima asenseme yubuna nyetebire. Radio Vuna halo. Vuna lo. Wewe. Wewe tabiyata. Ama wewe yuko majawaja. Julius yokibo? Yes, Julius. Ngira kugenda wala Wana nkuru ya kwa dola mjesi center. Okay. Majawaja kabisa ne wana kijanja na ubotire. Nyamba. Okay. Yande jana mara mo yende byokone bya sana. Sibona na wako na bya mono. Yes. Lakini we kariba nyori ke magoro ba ike jikura ba jire. Isimikia alima. Yes. Ujikuma tena ngonye ndio ngonye asigete. Leo kuna kuna jengi nyore oma wana ngakina kuna kitu goro. Itiri ane tanange 100 na. Yes. Mwa ye oma kaiwe mmushe oma kaiwe iruwe. Mete nda kwenda tena lakini jikila mgonya wakana. Ona wala ile ole kaba chire mutu to vera magoro ba chire. Yes. Wa te nyora bona da una mo mo yito ro bona iga. Asiji para chire no tena une para mjesi ogemba yeka. Ati ke hata da kuna o chimate yabe. Ile ndo mara ande wa ngwanya ndo batero le rami ya ka serende. Iki para jadi ati ande batero seli. Ma kuna uno inde de yo so ndo ko magongo mo atole. Yes. Ate kange Atara wewe samia mzee ya ndo na kidogo moko. Julius. Yes. Kumingolinga musibati tayo nyago tenene kero ke obunga wa machoga chache ni mutata ketia basibati ko sana ubata ketia biroga. Mbele ndio wandi ya kutala kabisa sai kutala kwa jamaa sisi tumeze mata. Ya wandi hata sasa tulika tunatoa. Okay. Right. Sawa. Asante sana kabisa bu Julius sase okwana amona intwe. Kuna mwananchi Radio Vuna. Hello. Radio why kirende what? Oruma sala tate. Ngakiyokuru ba. Mwana yo kwanira mangana maya oyonera ni omuga tigasu sendi kwake bwatera orentaba kumupikwe. Ba kimongera maiga mabuchu. Kwana nere nako igwete mazema. Fayo. Mere ite bwatera ona otera koma bakungu tosikwe. Amina. Na anda bakungu tukatokuane. Baba. Amina. Asante. Okay. Alright. Sawa. Asante sana onokoro abo mongina Helen ya simia Radio Vuna. Hello. Okay. Kona nchitara 0785-102-102 Keronte ito kuchi kunyara kubanku igora elaini yasi miase abantu bonsi. Radio Vuna hala? Robert. Weile ujano mokungu wezi kole mabu. Weile tabiya kabisa. Waduweri na uwe kaunti ni ya subugo. Njeri tana tigante ebaiga. Yes. Abakungu ni litoko feli kurumo chakano. Abakungu toko jituwa bangiti probride. Yes. Wana eka ningecha mata abu na woko ngiro hoteli yongolele ndagera ndi choma ntire. Lakini umukungu no mukungu onde nako. Ekera to koligere chinga kichya maega. America mbora ya bwate Theresa May. Lakini sikando te ya monyolede. Abakungu bono igati gabesi ba masacha na barokira masacha. Masacha suke kanda abogere. Abakungu ba igwobora inyo mukungu algo toko ko boli o president. Tomanya na rusi sakayo kurumo te igora mube ko musaba ko igera bune kai karanze. Omukungu wa support kuna bakungu.
egekogera abakungu nabo babwate ense nabo barabange Okay. omokungu agani kwagacha rituko erimo agani gotagora second omokungu oyo ore mabuti gaba machoge inche ngwakere getuo Kenya cheki ward Subugo polling station akikwari gochenjie kuro chega iganare gokoichi are na mwana nyomba tigaba machoge batuse bateneine bono iga bakubwate 2027 ekeroge ekine giachire nguma kiasi getunene kia basacha bono gendo ngiye kuri musacha okoronya abakungu tokorime ngoro bono iga ogasi omukungu agambe gusiera bembuya mono. Amen. Okay. Alright, asante sana kabisa boigo ase gokwana mwananchi pata kideka ibirega gachoko bogoli chesemi ko Rwanda onselia sonte gerata mategele vuna radio hala. Bright no mwasimiwa mbiyamana. Mbiyamana Teresa. Kama ndinero jadi kwa tebwa moja. Ono made ngoranga mosbade ikatonyora no mwana bo mondra wakwa kukuranga uwi. Ati muna gwanga na uruma na ande tuma dinya tara kamera irobo kamera ni tuma dinya kandi era abenga ntamnya rumo swadi yo mana kabisa ora irobo kamera ndende dindo wagira kura rende kore ne ninyo amade kura obo kione mumbu awanda ajemba tabi ba bedire gura ono egente gianga ringo support lakini egente gi oikaranze unamo de ando ke mugungu ma de to mugungu na ipitindro ro mugambi tondra bobe naliye tele maskani egento mangana kwa ndabu onyakole igora abere kirogo kegyo kumya nakingora teba ntonyo ndiyo baba gambi barenge koranga yani mwara ikenga kitu kwatege gari yawo igore debro rungwacha na nege di kira sege danga na sinu kwara range no na bana nje taringa netu yasoko ba ate kwa bakwanira buya abori na timoro tebo gambi obo ikige bore ta sege kandi ko bakorera tari ko basera ande ko batengo bakorera obarendere badi utakwa umo ogokonya abana inji namba ribao bakobekere dekura taringa kerogo itakwa ganda missing no anesi miderigo tari bona ngani matemba kweta matanga mbakweta sea mo goirare mbakweta nyomba na neriri ndiye rinkaranze tana boko tekaranze lakini exika hiyo ni naomba wanawake wanakuanga na huruma sana na kutakia kila raili na nengo wadainga nyasati kao kwani wanyoko diwa kwani aba machoke na kororati pare diwate waneji skulu diki ndi neroje njengu ane jari mage muna ali na nje ninyo na tekuru rende mbate na ndoro muswati na dingo maedire na wala jo atera ndendere sote. Asante sana. Alright, asante sana Teresi. Ekero asekinche chinsanko iresime mwelio ready vuna hala. Na vile ngonzie kero sikontara omongino ye pongesi anene sana. Ono mwerelie pongesi. Ono bete matebiga. Yes. Oingo iraro bogambi bwaga ali mumachoge. Tayo mumachoge bokago chigokonya. Yes. Omae to inyore igabona bona ntukole chisingo mata. Aba irite banya gotorigere twamenye myaka tureki tutaikorera mokonyi. Kuchonye ntia bagaya basibati bako iroma temba kwata mabera nabangoja nako karibu macha go matengo so bisi auto kunya kuranga ngo basinarwa nekineken aho tango mongo itigaje go janta iyo mutando lakini wengine wanafunga milango okwira nyasabu sini naendo wiro bogambi naendo ogambe mpaka nyasare ngakwagambire konye bari batari kunya abana mbaramba abatinda kana baraye birema ande bari nyomba bakurero moto mokonyi lakini abagaka noto bagwato matasi nginde mbayizo toligere limona abangina mugwata mabira Kenya sawo sinire keroge kina bongo chanomba ka macho agen toligi ba covid yao kutoka ngukwanira onkonye muwasi atari kuchigonkonye akoire pongezi anene sawo siniani morana tu. Asante ana. Right, asante sana kabisa. Kochande asole mwanchi mutegele karoto chokorre nkwani maiga yeke manyeri uke kobwati especially kuligere lichujumbe ase omutandao Facebook. Nyamira Kisii Kenya East Africa Mensengina. Kirali tukure Jumamosi gochakira nsayemo ya Maragoba. Abarai n'amagenderero. Abarai n'amagenderero.
onde mega igana ne bikoro to byonsi pine chibuti integerere to murobyo bwa abara ina magenderero Wate tariki na nyachae Brian Bright. Uyore ruoti ya mngana ya yobora yubuja asigusiye ngima. Bright. Agotokere na gokuboreria ria kuringite litukaserinde buno mu Kenya bobo gusibwantele gutayo. Abarai na magenderero kila Jumamosi kurensa yemo ya Maragoba Gusi Kenya nensingi manigetegerete. Right, asante sana mwenye buteli kerondo chechinsa cheto chikominyoka keragenyo rabanto babere bomwelio kabisa elinde tonyere ko batugukorera enkwane. Yes, Clinton. Zengoro Clinton na Bright na omo heshimiwa Violet Mbiamore. Mbiamono. Na inke ngo bakwani ko bosongo chituka na bere ngo bategera na tegera iro heshimiwa Violet yokwanda magana maya manara takonye mnako machoge. Bono intua sa magana mageta ko tu amoira koboko. Intu mnaba machoge. Aire kerogeke akonya abantu bamintu. Yuko na bwate. Pongezi sana. Asante. Right. Asante sana kabisa Clinton. Na yetigamba kwaninga. Ya chaya na umeshimiwa Bwairewi. So mine was to say this. Ago tumanyeli yeta asokorwa. Kuro ko badia ngari kurutendere sai go moringa. Okay. Akilo na yango ko tongo chituka. Nanjira ngo tabanga I trust as overai umsbat. Nanjira amwe mo shimiwa Violet. Tomo amagoro atokora magendro. Ento kendenga she has just promised us. Inga as so bugande bo na bwandrete our current MP na fairity. Ekara fairity ando sijo wikani buna uneta kere. No mushimi jo mo de fire kerole. O manira so mo chandore na ando promise ringa she has to deliver. Bono with no go sababu machoga bonsi pito chamo tuwatra na se chinga kichi na chinga kichi chiraike to mushima baya ya magoro atokonya se machoga chache ito. Alright, biamono sana. Asante sana kabisa Obadia soko kwa namna intungire simio mwelio kabisa. Ready vuna hala. Bright Bwairire. Bwairire bia. Magani ina iguro gambiro bia sana. Naende na bonta kete como pongeza nga chinkwa na vekira una bachire chingia sana. Na tete como boringa mbangi na kia vekira segete kamo shoka grupu ga ba kolire gento kende iga era gera bamo support ya sichikure. Pero to kuligere litoko nyanga bangi na idadi ya bere nyinga population ya bana bere igoro sana. Nga kia bavekire naende nga kia kira sifara siaro jenga como chora bale. Alright. Inaenda bara ibande bale wao chibacho rukwanya gose monto alitaye from e grupu gete gose obisi gete. Nena bawo kubwekana abanande bakulika abantu bagotire batige bichana bibwata masakara bole banta kulikwe gazi balika abantu balitagire. Alright. Asante sana. Arenge go bro bright bana. Thank you so much. Asante sana. Wewe ndiye maboli ya masema unakwanya ingule. Yes, karo correspond to maswali yomategelo ya bolire. Okay. Obolire abangina. Bangina kinabekiramo. Nagana koiraneringa emikakati embone chagete.
egasi yetu ayekorire kubeka abang'ina amo nabekire amo gekora abang'ina mbaro togokora na barabwo egasi ogokonya bari babwate emechando igo abang'ina mbare amo bari barankonya ase okonyora ekero gekeiga na enkwane iga yokobeka abantu abagotu nchebeka omonyene tindi mogotu naende nchebeka omonyene narorire buna ebijana ebike bikorera bitabwati egasi bona abaigarende bari tayire ikinande bakuiraneriwa gekora baranyorire chibesa chiabo mbagotigera ababake bagocha bataranyora kende na barau baranyore besa ainara yanarenga mairaneria okay ngirana ya seliboli liengelia Julius Julius yani in summary public trust go sokwegena kwa banta sabarai gokogendera gokea buni miaka kunyo gosuka bara imbali kwegena ngamangana umuraya gokwana shinga kiche campaign nabe aro ekerara abe ngochorirwe chira kibono okuwegena okwa bana inchi aseburai kuranyira kwa bagokwera ni how do you redeem this public trust egendera kusira kurwase leadership ekinda kwanira ase ko redeem public trust koirania asa bana inchi neke kire gento nkebwato mochaka noye no mweri oye muna egento kyogosia giachagete nkebwenete nakero kikirandi gukere trust yeiga twa trust ri abantu bakonya gutuyiria omonta achoyomo okwaba na inji hope yeke maene muna nachire natebire chisemi bakambwate okwana bakankwane na biri nakwande bakankore imbo mokene nalio koiraniri gukora chekekora we have a start and the end of something so tiatotebe muna election is chigo cha 2027 na chio moelio pogochora abarai batabwati vision abarai batali goche ground abarai bobokora intu na tige chake na intu voters sababu egenteke gomaite voters kwarora kabisa omonto no mokora kwarora kabisa omonto oyo ni moe keroge keiga na batacheirane lakini gakoelibu obomuya gegochaka naye no gotiga koira chibesa chiomonto gose koira chibesa chiomonto na gocho omurayu muya egenteke kierire tiga twe unengie ntwe voters gekogera ntu ni tokorenterwa abantu abaiga twababara na bengo kobara aikikwarango omonto oyo kogoroko kwagundire lakini kwamwa okobekere plaster tomaite kogoroko ngoche kobutoru baadaye ono it starts with the voters tigachi voters chitenene nekene chichore abarai barabakonye okay right for fairness ingetere chi ujumbe nkego aliaso mtandao o Facebook Radio Vuna 102.0 FM na mono chirichi rengete enkwane iga na barara banga sana bali muligireti na washukuru sana lakini mono ntete kuligireli ujumbe andake bwate libolio all the best mheshimiwa 2027 ni mama Bomachoge Chache tuned from Kisi Mwembe okay sawa ego gwetera kuligireli andake ujumbe bwate liboli was a comment in regard to the conversation. Madam Violet, we are together, keep winning my dear. Akuruku Felina Onyancha na wakunyera kwa bakagoteba igo Honorable Violet Zuza Nyapara tujaribu mama kuruku nga Samuel Umoyo na bagoteba ngakie aba Machoge tote momo subati. All the best honorable on your interview, keep winning madam, we are together. Sante sana, very impressing my sizu yakurunga Vera Kim kulikalia se musubati Violet ni gale musubati mulemu na indo bwate amaroro tigatomwe amagoroga kiminta kurukunga Liz wa Godi okay. Mheshimiwa, your message is truly inspiring. Leadership with such wisdom gives hope and direction to the people. Keep shining the light for others to follow. Akurunga Hope Mayaka. That is my girl there. May God lead your ways. Akuruku Lydia Hani Atera. The right person to unsito mwano pastor. Echui yabo basi. Honorable Vincent Maina. Echui na ego se is the current impinere Echui. Eitina manya tato begetibia. Okoro na warenga. Na bongeireri ete Echui. Ane Echui. Echui. Echui yero sio mwano pastor. Pass. Okay. Vincent Maziwa. You are saying something I like it. Tuko ndani mheshimiwa, you are saying something I like it. Sawa. Ontere Moturi, agatebanga time for women leadership. Okay. Sawa.
Alright, sawa asante sana bono. And I was just scanning through anene kuligirira ujumbe ebwate amangana aringete gaiga lakini bonsi pipa limwandikire muligirira tukuru chinsemo from South Mugrango, from Nakuru, from Enchoro. I am seeing you from Nyangoso ne chinsemo chinde chinyinge. We say thank you so much as okoba bwaso mutandao Facebook na kubati nkwane gaye masemo so mwishimwe karuto kukolera tinko kwa libaga ogende utara kuonera mangana yabere lingana litangane ne lingana liye mangana ye chama karukuligiria mnabono the last election asobo choli bo machoge chache mubunge gakurwa sekia make UDA kukuligiria sechi wode kirisa to machoge basyo mabunge garuta sekia make PDP kukuligiria bo chitendere garuta sekia make Jubilee kukuriri Wosoti Sengera akarwa sekia makia ODM timaiti eye reflection ke okwa na aye kero wero berti ase ekero geke because in one or the other kuikonya roka bako ba sekia magete maybe onya tayale keroro na bako tebi machoge ngankere kieke bon ase boniga ekogera kiro monto na maitenga campaign sinchira chaka yes kiama nkira chara kiningeje kero kurigereri voting ya kore tubo machoge chache the last elections na bego ko moyonga kero bwate tingote ba kero bwate bori lakini you can belong somewhere na ndo derive usonyore chikurejo ekiama enga kinere tu abwate kiama kere very strong ODM timaitikia chete kaitingisa lakini boniga tiga abantu batige go vote ebyama ebyama mbiri go chigotokonya mutwa ekogera bono kero gwachire gwa vote ekiameke na kigo cha gokorega susino mubunge tiga abantu ba vote chi manifesto chi abantu na ndi buna bamaita abantu abo bachira se ekebinyoro ona ase ebyama mono tinkonyara gukwanira kenge kenene gekogera nchibe ko monyene tindaswe ekiama. Okay. Interestingly asaba subate oli bacho rukuro gusibo nsibarute kiama ki ODM agwebulie kiama kenene. Don't you see it is a factor nga na hena wawento kurwani obviously gatie byama biri chinchoko. Ekiama kenene na inche bakandwani lakini kero kurwani umathana David ne binge biye bisetema. Yes. Ebintu mbira abana inji batamaiti about gochorwa. Kero waso ekiama kenene nki gwakora baka gwachorwa ororo. Bono ase kiama kero kyo Brian tatura kebeka side kidogo tukikwaniriri tukolinde. All right. Mwelio ase kero kyo borai wense mwayo go support enaloneri wolio umwano omutata omumura onka matiange noara matiange tigache aligie kero gekeiga ensingima nchenko rengi nabondabe na matiange ekwera nero yonka na intubono aigango ikere yaira na borabe gona benya kan toko banere ya bakambe na matiangi bakambe na matiangi libageri gotoka gekora dima ebona abantu abange batete ko ya line na matiangi kinkonyora libagali okobera na matiangi nche na matiangi pakengoli utanyoreti ntanyoreti bono gabu mpaka tumanye kitoko kwa obono borai. Alright. Asante sana kabisa karote tucho kwa chinga ki ndake oruenkwana yo mwelio kero tukukorre enkwana igasobo tukobo igabwalero kikelia ndane ogotebia omwaki ekura kurwa se constituency yabo machoge chacho gotegereta sobo tukobo igabwalero unayo parting shot. Parting shot. Yes. Aba machoge ba minto ntochaga igatukwane paka moto yigo paka motewe na twakwanire biya utabwatetie kura turachora murai ngochore ruoro rio tatageti olere na ende gokorera bono nditayora rere voting exercise ngochakere date 29 of this month ngoigorerwe ronspi tikakiro omonto oli otabwatie kura aenda abwate kura nonyemba libutobwate chikura toende to checking area tari ito ndire buyase kure aigase bambegete nkororeka nande tituombia gekora nabaraito kwerigerie ntwe no borai ngo to affect bolentu bunaba abana inji njenko basaba mwensipi tobwate kura ngucha koigorwere 29 of this month togende 20 tobwate kura na abasabeira maya asobo chori na nyasaya abatangane
Nyasaye abatangane chibesa nchito tangana. Mbia mono. Right. Asante sana kabisa ya kurunga Violet Nyapara. Nero mukungu mutangani watebanga nkuboli alikiroko kyobo jumba se constituency yabo Machoge chachi yugotuka se county ya Kisii tokuganiria maya se sabali kwa nyaruka wako wachaka. Mbia mono Brian. Alright, asante sana basi bono mwancho bategeli nchugo konduka Bro Bright. Nyachai Brian ekero koenda gaiga sumute moko kidogo nkwerenanda sole se chitake kachitali nyinke chirebosion ndara kulentera ka bakurunga Fourth Unity nde wa Jameni Band bagotebanga Harambe. Ndiyo nguzo ya nchi yetu, tukiungana sote pamoja tutaijenga Kenya yetu. Kwa amani na upendo tuendeleze utu wetu, haya yote tukizingatia, baraka tele tutapokea. Vijana wazee